Zouv yiem mienh muoz, zouv yiem mienh muoz yietc zungv oc, dongh bieqc daaih ndaangc mv deix oc. Ih muonz mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hmz. Laaix bun meih gorngv deix waac zipv deix mienh oc ih hnoi aac. O, laengz zingh oc, gorx-kaeqv aac. Dorh yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. Za'gengh a'hneiv haic orqc, mbuo nyei ziangh hoc dongh mbuo duqv dunx daaih nyei aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hmz lungh muonz zanc aengx duqv taux gengh a'hneiv haic orqc, aengx duqv nzuonx daaih buangh doic oc. Ih hnoi doix zuqc orqc, saeng-19 hlaax 2021. O, mienh muoz, ziangh hoc siepv gorx, gorx-kaeqv aac. Lauh mbuo aengx gox yietc hnyangx aqv loh. Hnangv jangx mbuo caux mv deix i dauh yaac fuqv fin-saeng, guei liemh fin-saeng gorngv nor mbuo gox jienv mingh gengh orqc, jangx fim yaac la'kuqv jienv mingh aqv, gox haic aqv. Hnangv naaiv nor mbuo ziangh hoc jiex siepv haic aqv nor mbuo zanc-zanc oix zuqc longc naaiv deix qangx dongh mbuo maaih nyei qangx zoux kuv sic lorz Ziouv Tin-Hungh oc, lorz Ziouv Tin-Hungh nitv fatv Ziouv Tin-Hungh orqc, gan longx Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv nor mienh muoz gengh longx hnyouv haic oc. Liuz yaac laengz zingh haic oc, mienh muoz ziex dauh nyei dongh ninh mbuo duqv heuc daaih orqc, jiu tong daaih gorngv, o, laengz zingh haic mbuo biei dauh biaa dauh fin-saeng zoux nyei fai mbuo duqv zoux yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih bungx cuotv yiem Facebook Live naaiv, gengh orn duqv hnyouv haic nor orqc, gengh orn duqv hnyouv nor laengz zingh haic Tin-Hungh orqc. Hnangv nor nor yaac laengz zingh mienh muoz oc, dongh jiu tong daaih mbuox yaac gorngv yie mbuo yietc zungv zoux nyei se gengh orn duqv hnyouv. Gorx-kaeqv ni maaih mienh muoz jiu tong deix, maaih mienh muoz jiu tong camv nyei laah. Ih hnoi haic ziangh hnoi zipv ndo wuov phone heuc, heuc daaih ninh mbuo gorngv, o, fin-saeng, yie muangx mbuo nyei norm-norm dongh mbuo bungx cuotv naaiv ninh muangx nzengc. Ninh gorngv haih orn hnyouv camv haic naaiv. Ninh aengx tov ndo wuov sou, dongh ndo fin-saeng ndo wuov njaaux cuotv deix sou wuov, deix nzaangc wuov. Naaiv yie aengx fungx bun mienh maaih dauh i dauh lorqc, ninh mbuo tov deix, yie hnamv daaih ninh mbuo benx mv baac oix njaaux mienh nyei. Ninh mbuo gorngv ninh oix dorh mingh longc yiem wuov jiu-baang fai aengx njaaux diex dauh nor, dongh fin-saeng mbenc deix wuov. Laengz zingh oc, laengz zingh. Hnangv nor wuov yaac fuqv fin-saeng ni maaih mienh muoz jiu tong daaih deix nyei fai duqv orn hnyouv, laengz zingh. O, yiem duqv cuotv dienx taaih naaiv maaih, buatc maaih mienh tov zoux doic jaa camv daaih liuz, maaih heuc daaih, heuc daaih gaux weic fai heuc daaih buangh, gorngv waac la'haaix, longx hnyouv haic nyei. Nduov maaih deix, maaih deix yaac fungx waac daaih. Dongh hnoi aeqv, maaih qangx dorh phone lorngx wuov lorngx naaiv se naaic nduov, maaih deix heuc daaih yaac mv taux. Yie ka'ndau zoux gong haic. Guei liemh fin-saeng ni duqv mienh muoz duqv jiu tong daaih liuz yaac duqv jiu tong taux deix mienh muoz nyei fai? Duqv nyei liuz, laengz zingh Tin-Hungh gauh lorqc liuz, maaih deix heuc daaih mbuox nyei, maaih deix yaac fiev nzaangc daaih mbuox nyei liuz, maaih deix yaac gorngv mbuox nyei. Yiem wuov ndau wuov, wuov jiex nyei naaiv Meiv Guoqv wuov jiex Redding maaih dauh nor, ninh gorngv waac mv nangc junh, ninh weic zuqc ninh maaih zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc wuov benx baengc daaih liuz, mv baac ninh gorngv ninh haaix zanc yaac muangx, ninh haiz duqv orn hnyouv ninh camv haic nor hnangv naaiv. Liuz maaih camv dauh nyei lorqc, mv baac naaiv benx yietc dauh dongh wuov mbuo hnamv daaih hnangv gaax ninh mv muangx, mv baac ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh haic. Hnangv daaih maaih ziex dauh nyei ninh mbuo mv duqv gorngv, mv baac ninh mbuo caux jienv muangx nyei. Laengz zingh. Hnangv nor gengh laengz zingh oc, laengz zingh lengc jeiv nyei orqc, mienh muoz dongh wuov duqv jiu tong daaih naaiv deix waac za'gengh benx hnyouv qaqv bun lengc jeiv nyei bun yaac fuqv fin-saeng caux guei liemh fin-saeng yaac caux ziex dauh fin-saeng caux zanc-zanc fin-saeng aengx caux jienv orqc ziex dauh fin-saeng dongh duqv maaih buonc bieqc naaiv daaih njaaux nyei. Bun cing gorngv mbuo zoux naaiv deix yietc zungv naaiv gengh orqc benx longx haic nyei jauv orqc bun taux mienh muoz hnangv nor. Mv gunv jiez sin nziouv deix nyei, kouv deix nyei, fai mbenc zunh doz kouv deix nyei, oix zuqc daaih maac deix nyei, mv baac a'hneiv nyei zoux orqc. Hnangv nor mbuo mienh muoz duqv orn hnyouv gorngv taux, aengx gorngv nzuonx bun mbuo duqv hiuv taux hnangv naaiv nor mbuo oix zuqc zoux taux dongh maiv qaqv, zoux taux dongh wuov maiv qangx zoux aqv fai maiv qaqv zoux aqv, mbuo cingx daaih haih dingh orqc. Nor laengz zingh, nor laengz zingh oc mienh muoz gorx-youz dorh muoz dongh orqc duqv jiu tong bieqc taux yaac duqv gorngv waac orn hnyouv bieqc taux hnangv nor, laengz zingh camv oc. Hnangv nor yaac fuqv fin-saeng aac, jiu tong diqv dien caux mienh muoz liuz mangc gaax maaih deix hnyungv jiex daaih nyei jauv oix taan deix, oix jiu tong deix fai yiem yietc norm leiz-baaix jiex daaih. O, nduov, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh camv haic, nduov hnoi-hnoi ziouc goux jienv bun qaqv. Norm leiz-baaix se maaih gong nyauv deix taux liuc leiz biauv la'haaix, mv baac laengz zingh Tin-Hungh se nduov maaih qaqv nyei, Tin-Hungh bun qaqv hnoi jiex hnoi aeqv, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Lorz maaih qangx aengx duqv buangh mienh muoz, zipv mienh muoz nyei buangh hnyouv waac camv nyei, laengz zingh. Hnoi laengz zingh oc, hnoi laengz zingh wuov, orqc, hnoi aengx bun taux wuov Guei Liemh fin-saeng aac, maaih deix gorngv, ei, Guei Weih fin-saeng naaic daaih dongh Guei Liemh fin-saeng fai naaic, ninh mbuo hnoi naaic daaih fin-saeng aac, jiu tong yaac porv mengh deix oc. Laengz zingh oc, nduov wuov, za'gengh lorqc, Guei Liemh caux Guei Weih daaih duqv dauh wuov zanc coqv hoqc jiez gorn zoux gong naaic, maaih mienh mbuox gorngv, nduov wuov heuc mbuo mv dungx longc zien mbuox la'haaix, weic zuqc nqa'haav oix jiex mingh jiex daaih nyei, weic kuv fienx nyei gong nor. Hnangv naaic yie cingx naaic cuotv norm ga'norm mbuox, mv zeiz jaav lorqc, mv baac ga'norm mbuox daaih longc hnangv naaiv nor. Daaih duqv dauh lov oc, liuz laengz zingh naaic taux aqv. Mv baac wuov Guei Liemh fin-saeng aac, maaih dauh heuc daaih gorngv, naaiv dauh naaiv dongh wuov dauh Guei Weih fin-saeng, Guei Liemh fin-saeng fai lorqc? Yie gorngv, oc, zeiz nyei oc, dongh wuov dauh aqv. Mv baac mienh muoz gorngv, ei, naaic buatc yaac hnangv jangx gox aqv lorqc, mba'biei baeqc nzengc aqv. Haiz qiex lunx haic nyei saah? Wuov, leiz se zinh ndaangc buangh jiex daaih lauh ndaauv haic aqv, 20 hnyangx jiex daaih. Ih zanc naaiv aengx buatc yietc nzunc bun cing gorngv ziangh hoc jiex mingh lauh haic aqv. Za'gengh gox lorqc, liuz mba'biei yaac mv daan baeqc hnangv ninh mba'biei ndortv lamh nzengc loh. Nor ziangh hoc jiex mingh lauh ndaauv oc, ziangh hoc jiex mingh camv haic, mbuo yaac mv duqv mingh buangh doic daaih oc. Nor mienh fangx haih goiv yienc nyei mingh oc. Nor laengz zingh oc, laengz zingh mbuo fin-saeng duqv jiu tong caux zeiz mienh muoz liuz aeqv, aav dangh mbuo yietc jiez gorn mbuo yaac aengx maaih deix dien i ziex norm daux gaux nyei hoc-dauh waac dongh oix tov wuov Guei Liemh fin-saeng daux gaux weic, mv baac zuov dangh oc, dangh mbuo da'nqaang nzuonx daaih. Hnangv nor mienh muoz, yie mbuo laengz zingh oc, meih mbuo ih muonz yaac fih hnangv nyei aengx duqv bieqc daaih naaiv buangh caux yie mbuo. Gauh kaav aqv, mbuo longc diqv dien ziangh hoc zipv dangh mienh muoz oc. Duqv nyei laah, duqv nyei. Naaiv dauh naaiv heuc Gan Sinaa oc, พรประชานนท์ oc, ninh gorngv meih น่ารักมากค่ะ ผู้รับใช้ทุกท่าน ninh gorngv meih lorqc, ninh mv zeiz gorngv yie mbuo dauh naaiv. Mbuo yietc zungv dauh dauh oc, น่ารักมาก yiem Tin-Hungh gu'nyuoz oc. Maaih dauh naaiv Paan, San Paan oc, dauh naaiv benx Janx-Zei mienh lorqc, yie hnamv daaih ninh gorngv, a'hneiv laengz zingh yaac aengx duqv buangh fin-saeng mbuo dauh dauh yiem naaiv, ninh gorngv a'hneiv haic naaiv. Meih mangc gaax maaih haaix dauh laaix? Yiem naaiv maaih Nqenx Zeux oc, maaih Muangx Saeqv Jaaux, maaih Jiem Guangc, aengx maaih dorh ndaeqc, aav ndaeqc dorh yaac duqv bieqc naaiv daaih. Dangc Orn, aengx Muangx Fuqv, สิริประพจน์ orqc, aengx duqv bieqc naaiv daaih caux jienv ziex dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz, Dangc Zoih Ging. Liuz naaiv dauh ninh fiev daaih gorngv, laengz zingh aengx duqv buatc fin-saeng mbuo yiem dienx taaih oc. Caux jienv Manv Seng, Manv Seng Saeqv Paanh yiem ndiev maengx ลำปาง wuov orqc. Ninh fiev waac daaih liuz mv dauh, mv dauh ninh gorngv, o, laengz zingh fin-saeng mbuo camv oc. Liuz aengx naaiv dauh Lai Muic ninh gorngv, o, laengz zingh fin-saeng mbuo dauh dauh a'hneiv haic. Fin-saeng mbuo yiem naaiv duqv buangh doic orqc, hnangv naaiv nor. Laengz zingh orqc, hnangv naaiv nor orqc. Ni maaih deix dauh, maaih dauh heuc Linda Sai Fong orqc, ninh mangc jienv nyei. Laaix maaih dauh nor, za'gengh naaiv mv dauh heuc Baan Caan, Baan Caan Naanh, hnangv deix Janx-Zei mienh lorqc. Ninh gorngv, fin-saeng tov Ziouv ceix fuqv fin-saeng mbuo oc. Yaac tov Ziouv ceix fuqv bun meih nyei oc, mv dauh muoc. Nor se maaih camv dauh nyei. Yie buatc da'baav nduqc bun biangh daaih, mv dauh Daan Meix yaac gorngv daaih, bun biangh daaih camv nyei, laengz zingh. Maaih dauh heuc Ngingv Zoih, Sai Fong, jangx meih doqc nyei mv bei Ngingv Zoih, mv baac ninh gorngv Aamen nor, ninh gorngv. Naaiv bun heuc qaqv daaih. Mv dauh Kaeqv Haa Zioux orqc, heuc zeiz lorqc, Kaeqv Haa Zioux. Yaac gorngv daaih. Meih mangc gaax maaih haaix dauh? Aengx maaih orqc, Naaiv Jiem, Naaiv Jiem Dorc orqc, yiem wuov Hueix Naang Nyiu aengx caux jienv Min Dangc, Min Dangc ninh gorngv, Laengz zingh fin-saeng mbuo camv nyei oc. Aengx caux Naaiv Fouv Saeqv Paanh oc, aengx caux jienv, gorx-kaeqv mbuo nyei นักร้อง aengx bieqc daaih loh naaiv oc. Thư caux ninh nyei m'jangc dorn, Zanc, Wuonh Zanc oc, duqv bieqc naaiv daaih. A'hneiv ninh gorngv, lamh deix duqv buangh fin-saeng mbuo aqv. Lamh deix duqv haiz fin-saeng mbuo njaaux aqv. Dauh yaac fiev daaih gorngv, a'hneiv haih duqv daaih buangh doic nor oc. Ziex dauh nyei mienh muoz duqv fungx mba'nziu daaih bun mbuo liuz aeqv, gorx-kaeqv dongh naaiv dongh wuov muonz mbuo duqv haiz oc, gorngv taux naaiv dauh faam oc, ninh duqv zipv sienx liuz oc, fih hnangv nyei ninh yaac zanc-zanc mbuo zoux dienx taaih cuotv, ninh yaac muangx jienv nyei. Hnangv naaiv nor mbuo oc, laengz zingh Tin-Hungh oc, faam duqv bieqc daaih caux jienv mbuo sienx Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor, faam ih muonz ninh bieqc daaih naaiv fai? Aeqv, bieqc daaih oc. Ninh buatc zanc-zanc yaac bieqc daaih caux jienv mbuo muangx yiem naaiv yaac hoqc Ging-Sou. Faam, tov Tin-Hungh ceix fuqv meih caux meih hnangv daaih. Yie buatc meih maaih i dauh fu'jueiv zeiz fai? Zeiz nyei oc, zeiz nyei. Siqv nyei wuov duqv jin nyei lui wuov oc. Nor, laengz zingh wuov fin-saeng mbuo oc, fin-saeng mbuo mbenc daaih nyei Ging-Sou njaaux taux naaiv deix mienh muoz oc, ziex dauh ninh mbuo duqv hoqc hiuv taux Tin-Hungh yaac koi hnyouv daaih sienx zipv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Maaih dauh ndo wuov heuc Som Saan oc, ninh gorngv, A'hneiv aengx duqv buangh fin-saeng mbuo oc. Nor ninh gorngv, Liuz Lakv, Liuz Lakv ninh gorngv, Sie, ninh gorngv naaiv laaic zorqv yie, ninh fiev dangx deix ninh gorngv, zorqv yie beiv dauh fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh camv, Tin-Hungh ceix fuqv. Liuz Lakv, ninh zanc-zanc daaih nyei laengz zingh oc. Ninh caux dauh Daan Laan Huaang oc, ninh gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo oc, dongh Daan Kuv Fienx, Daan Kuv Fienx yiem naaiv, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Se laengz zingh fih hnangv nyei. Aengx caux dauh Dorn Saan Wiang, ninh beiv oc, Dorn Saan Wiang, ninh mv baac fiev daaih, Tin-Hungh ceix fuqv fin-saeng mbuo, fin-saeng die mbuo naaiv lorqc. Caux dauh maaih dauh Iu-Mienh, liuz Iu-Mienh Taiv Yienx, Việt Nam oc, ninh mv baac yietc dauh fiev daaih se laengz zingh oc. Yie Yauh Jiem, yie Jiem Fouv oc. Laengz zingh ninh, zien ninh nyei mbuox heuc Jiem Fouv, mv baac ninh fiev naaiv nor, ninh fiev ganh nyungc oc, ninh mbuox heuc Jiem Fouv. Hnangv nor se laengz zingh oc, hneiv zipv oc. Hnangv nor, mbuo bun fin-saeng jiu tong caux deix wuov Tin-Hungh nyei fan club oc. Yaac bun fin-saeng aac, jiu tong zipv deix zien mangc gaax maaih haaix dauh. A'hneiv Som Saan oc, Som Saan gengh ขาประจำ. Mbuox naaiv, mbuox naaiv korv-lienh gorngv fuc naaiv, mbuox Feix Fin oc, Feix Fin, ขอบคุณอาจารย์ด้วยที่ได้พบกันอีก Feix Fin dorh yiem Bang Ma'naav. Việt Nam mienh muoz a'hneiv aengx duqv haiz fin-saeng mbuo yiem dienx taaih aengx dauh Iu-Mienh, Iu-Mienh, liuz aengx maaih dauh gorngv aengx duqv buatc dauh fin-saeng yiem Facebook loh. Liuz maaih dauh gorngv, โอ้ ไฟดับ ไฟดับ mi'aqv. Ga'fiqv douz daic nor, mv baac hnamv daaih hitv dangh douz da'nqaang orqc. Deix fai deix douz da'nqaang, da'nqaang muangx nyei duqv nyei oc. Taaih deix mv douc naaiv deic nyungc camv haic, ga'san aqv. Deic nyungc wuov jiex bung, wuov jiex bung, Zingh Haiv, Zingh Maix fai Lamh Baangv, พะเยา deix dorngx naaic, deic nyungc camv haic. Mungv Naanc duih fai laah? Duih nyei oc, ga'kaeqv a'hnoi muangx i duih duqv i buo muonz naaiv loh. Hnangv nor buatc meih nyei nqa'haav nqaang naaic lungh nzang haic niaa. Guei liemh fin-saeng aac, jiu tong zipv deix dien mbuo nyei mienh muoz oc. Laengz zingh orqc, liuz buatc nduov fu'zing fin-saeng mbuo yaac caux jienv bieqc naaiv. Maaih naaiv wuov, maaih deix bun biangh nzueic gau, gorngv mbuox mv hingh lorqc mv baac maaih deix gorngv zorqv yieqv liuz a'hneiv duqv buangh, liuz yaac gorngv nduov laengz zingh taan naaiv kuv fienx yiem naaiv dienx taaih naaiv. Nduov caux dauh nyei gorngv nzengc, mv baac nduov mangc nduov mbuo nyei waac nyei mv baac gorngv nzengc hnangv naaiv, bun nzuonx fin-saeng aqv. Nor laengz zingh oc mienh muoz, nor ziex dauh nyei duqv bieqc naaiv daaih, meih mbuo fiev nzaangc camv nyei, mv baac yie mbuo mv haih duqv doqc dauh dauh nyei, gorngv mv duqv doqc haaix dauh nyei mbuox se tov zuiz oc, mv duqv mv baac oix nziaamv haaix dauh mv baac mienh muoz camv nyei. Hnangv nor mbuo ziangh hoc yaac zunc jienv kuotv daaih oc, nzunc baav duqv doqc, nzunc baav duqv doqc se tov zuiz oc. Hnangv nor laengz zingh oc. Hnangv nor hnangv mbuo nqa'haav nqaang maaih qangx aengx da'nqaang daaih buangh diex mienh muoz. Hnangv nor mienh muoz laengz zingh oc, dongh meih mbuo duqv bieqc daaih naaiv juangc jienv muangx liuz mv dungx la'kuqv oc, mv dungx la'kuqv share bun mbuo nyei doic oc, share bun mbuo nyei jiu-baang doic fai mbuo nyei doic dongh mbuo ninh mbuo haih duqv juangc jienv bieqc daaih caux jienv mbuo muangx oc. Hnangv naaiv nor, jeiv nyei i muonz Laah, yie hiuv nduov wuov heuc share fai zatv gan nor, yie hiuv duqv nduov wuov Janx-Zei nyei waac daaih. Zien zien hiuv duqv se gorngv tov Janx-Zei mienh se gorngv gorngv mv zuqc nor tov zuiz oc. Ninh heuc nduov wuov dingv dangc nor mbe. Dingv dangc, mv zeiz. Dingv dangc. Yie fiev jienv nyei, yie fiev jienv nyei, hnoi fiev daaih. Dangh gih, dangh gih nor, dangh gih nor mbe, dangh gih nor mbe oc, tov zuiz. Zanc wangc fin-saeng aac, fiev daaih bun dangh yie oc, gorngv wuov m'joux waac naaiv hnangv nor heuc oc, kaeqv gorngv duqv zuqc fai mv zuqc. Gorngv dorngc, mv zeiz dingv dangc, nduov wuov dangh gih, dangh gih, dangh gih nor mbe lorqc, yie fiev jienv naaiv. Hnangv nor yie heuc naaiv Zanc wangc fin-saeng dangh ninh haiz nor ninh fiev daaih bun mbuo mangc lorqc, gorngv m'joux waac se hnangv nor heuc. Ok. Maaih i joux, maaih joux gorngv mbuo gorngv share nor, fungx bun dieh dauh, aengx caux maaih joux nor gorngv nor wuov zatv gan jienv fai กดติดตาม wuov, follow wuov. Mbuo nyei baaux nzung mienh wuov, baaux nzung mienh gorngv mv zeiz oc, ninh gorngv, gorngv ninh gorngv mv zeiz oc. Tov zuiz. Hnangv nor dangh ninh mbuo fiev mbuox daaih mbuo maaih maanc hiuv. Dangh ninh mbuo fiev mbuox daaih mbuo maaih maanc hiuv. Ok. Hnangv nor yiem naaiv norm ziangh hoc mbuo longc deix dien ziangh hoc daux gaux weic maaih naaiv, maaih biei norm hoc-dauh oc, biei norm hoc-dauh dongh duqv fiev bieqc naaiv daaih liuz jiu tong lengc jeiv nyei tov ga'lienh fin-saeng oc, zipv jienv liuz dangh maaih buonc dorh jienv yie mbuo, mbuo yietc zungv dongh bieqc naaiv muangx haic nyei mbuo yaac maaih buonc juangc jienv oc, gapv hnyouv daux gaux weic naaiv deix biei dauh mienh oc. Da'yietv dauh se Muangx Seng Dorc oc, Muangx Seng Dorc ninh yiem wuov Hueih Naang Ngiuv jiu-baang, ninh nyei 400 hnyangx jiex daaih ninh se duotc maaih baengc oc, yiem ninh nyei la'kuotv nyorx wuov liuz gaatv guangc liuz ninh mbuo oix zuqc mingh ziux longc doz buov naaiv nyungc baengc wuov oc, cancer nor fai มะเร็ง nor wuov liuz aqv, yiem ih zanc nor ninh nyei mbungv mun ninh mingh zaah cuotv daaih gorngv, jauv-morz gorngv mbungv latv fai mbungv hnangv nor กระดูกเสื่อม nor wuov, mbungv mau, mbungv mau, mbungv waaic, mbungv hnangv nor, tov daux gaux weic oc, daux gaux weic naaiv dauh Muangx Seng Dorc oc, hnangv naaiv nor. Liuz tov daux gaux weic yaac fuqv fin-saeng mbuo nyei hmuangv doic caux jienv oc, wuov fin-saeng Nyaam, wuov lengc jeiv fin-saeng Nyaam mingh oc, Meih Jiem Dorc fai fin-saeng Nyaam wuov ninh mingh zoux gong yiem wuov ndie-sai biauv fai fin-saeng? Hnangv nor, goux butv-baengc mienh yiem wuov butv-baengc biauv liuz aeqv, goux zuqc wuov butv COVID nyei fu'jueiv fai dorh baengc mienh hnangv naaiv nor, wuov fin-saeng mbuo aengx zipv zuqc naaiv norm baengc oc, hnangv naaiv nor aengx tov daux gaux weic oc, yaac fuqv fin-saeng caux fin-saeng Nyaam oc. Liuz aengx tov daux gaux weic oc, wuov maaih yietc dauh muoc nor heuc Muangh Loqc oc, ninh butv piom nyei baengc dongh jiex daaih mbuo duqv daux gaux weic ninh aengx heuc daaih gorngv tov daux gaux weic oc, ninh nyei piom bueix ndie-sai biauv duqv 2 hlaax nyeic aqv, mv baac mv longx oc, se zanc-zanc maaih wuom ziemx, wuov heuc น้ำท่วมปอด nor, wuov piom gu'nyuoz maaih wuom wuov, haaix zanc yietc mun jienv liuz, mv deix caamx haih gorngv oix zuqc aengx baqv jienv, zorqv ga'naaiv baqv jienv bungx wuom cuotv nor oc. Hnangv nor aengx nqa'haav laai dauh heuc Liuh Ziou Dorc oc, fih hnangv nyei butv piom nyei baengc oc, yaac bueix jienv ndau mungv naang ndie-sai biauv nyei. Hnangv nor nor tov daux gaux weic naaiv deix biei dauh oc. Hnangv nor nor tov ga'lienh fin-saeng dorh yie mbuo daux gaux weic. Maaih ndau wuov i dauh dongh ndau wuov, wuov deix i dauh fun butv COVID baengc, maaih dauh Muangx Horc, maaih dauh heuc hnyouv nor. Muangx Loqc caux Meih, Muangx Horc caux Meih Tim oc. Muangx Horc caux Meih Tim, mv hiuv duqv gorngv ih zanc hnangv nor longx deix fai oc, mv baac mbuo daux gaux weic mbuo hnamv daaih mv gaengh longx mbu'ziex mv bei. Deix i dauh 12 hnyangx nyei mienh fu'jueiv. Hnangv naaiv nor tov ga'lienh fin-saeng daux gaux weic oc. O, ninh mbuo daux gaux oc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh gaax meih, meih ganh dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, yietc liuz yiem nyei Ziouv. Yie mbuo doic-doic mienh, yie mbuo haih bangc duqv zuqc meih duqv dauh hnangv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en. Ih zanc yie mbuo yaac yiem naaiv yaac tov Ziouv tengx yie mbuo. Yie mbuo maaih deix mienh muoz yaac maaih baengc daaih hoic, maaih baengc daaih nyauv. Yie mbuo yiem baamh gen nyei ziangh hoc nor, mv deix jauv yie mbuo yaac biaux mv ndutv nzengc. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv nyei, se gorngv benx Ziouv nyei za'eix nor, maiv gunv yie mbuo buangh haaix nyungc, Ziouv haih tengx yie mbuo zorqv duqv nqoi. Yie mbuo tov Ziouv tengx oc. Ziouv, tov meih tengx jienv naaiv Muangx Seng, ninh yaac zinh ndaangc butv baengc daaih liuz, duqv tengx ninh paaix liuz ninh nyei baengc, mv baac ih zanc yaac aengx maaih mbungv mun, mbungv mau lo haaix. Ziouv aac, meih ganh zeix mbuo daaih, mbuo nyei ziangh sin nyei nyungc-nyungc, meih ganh zeix cuotv daaih, meih ganh zoux daaih, meih ganh nduqc dauh hnangv haih, maiv gunv mbungv fai haaix nyungc, se gorngv horpc nyei meih haih bun longc nzengc daaih duqv. Ziouv aac, tov Ziouv tengx. Aengx jiex mingh tov Ziouv tengx jienv naaiv Yauh Fuqv fin-saeng caux fin-saeng Nyaam mbuo hmuangv doic, ndongc wuov Nyaam, Yauh Fuqv Nyaam yaac mingh zoux gong, aengx dongh goux wuov dauh gu'nguaaz ninh yaac benx naaiv nyungc baengc daaih. Ziouv aac, mv hiuv duqv gorngv baengc gengh jiex fin-saeng mbuo fai mv jiex, mv baac Ziouv aac, Ziouv hiuv duqv nyei. Se gorngv zeiz nyei, tov Ziouv ganh tengx jienv ninh mbuo nyei sin wangc siang nyei, haih borngz mv lauh longx mi'aqv. Mv baac se gorngv mv zeiz yaac laengz zingh Ziouv ganh ziux goux ninh mbuo, dorh ziqc Ziouv oc. Aengx tov jiex mingh yaac tov Ziouv tengx jienv naaiv Muangx Loc ninh yaac benx ninh nyei piom nyei baengc daaih, yaac mv haih longx, ndongc wuov piom faaux wuom lo haaix. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx zorc, tengx zorqv nqoi, tengx ninh nyei piom longx mingh, tengx ninh tauv jiex haaix nyungc yaac kuh yiem nyei, tengx ninh longx daaih hnangv loz nor. Ziouv aac, tov Ziouv tengx. Aengx jiex mingh yaac tov Ziouv tengx jienv naaiv Liuz Ziou yaac fih hnangv nyei, ninh yaac benx piom fih hnangv nyei. Ziouv fih hnangv nyei, Ziouv aac, tov Ziouv tengx oc. Tov Ziouv ganh zorqv yiem Ziouv ganh nyei waac Ging-Sou gorngv mbuox yie mbuo, nyungc-nyungc baengc Ziouv haih zorc duqv longx nzengc. Mv maaih yietc nyungc Ziouv zorc mv duqv. Ziouv aac, meih dongh zeix maanc muotc nyei Ziouv, nyungc-nyungc meih haih zoux duqv nyei. Tov Ziouv tengx oc, Ziouv. Jiex mingh tov Ziouv tengx jienv naaiv Maiv Tin caux jienv Muangx Loc ninh mbuo, ih muoz beiv butv baengc butv COVID yaac hnamv jienv ih zanc ceng ninh mbuo longx nzengc aqv. Mv baac se gorngv gaengh nzengc nor, yaac tov Ziouv tengx ninh mbuo haih longx siepv nyei, tengx ninh mbuo haih duqv aengx longx daaih zoux nyei nyungc dongh ninh mbuo zoux jienv mingh nyei gong, doqc sou fai zoux gong fai. Ziouv aac, tov Ziouv tengx oc. Aengx hnamv daaih maaih mienh muoz camv dauh nyei dongh qiemx zuqc daux gaux, dongh mv duqv gorngv njiec naaiv, mv baac Ziouv aac, yie mbuo mv hiuv, yie mbuo mv buatc, mv baac Ziouv ganh hiuv, Ziouv ganh buatc nyei. Ninh mbuo dauh dauh nyei nza'hmien, ninh mbuo dauh dauh nyei baengc hnangv haaix nor, Ziouv ganh hiuv nzengc. Ziouv aac, tov Ziouv tengx oc. Yie mbuo maaih lamh hnamv, yie mbuo maaih lamh bangc yiem Ziouv. Yie mbuo sienx Ziouv nyei nyungc haih zoux duqv nyei, tov Ziouv tengx yie mbuo. Mbuo hnangv naaiv dor ziqc Ziouv, fungx bun Ziouv oc. Dor ziqc daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh guei liemh fin-saeng oc, mbuo dorh mbuo yietc zungv maaih buonc daux gaux. Gorqv-kaeqv, bun gorqv-kaeqv gorngv yietc nzunc oc, gorngv zuqc mv zuqc, a'jang wuov zioux waac. Yie buatc mbuo gorngv C-sec fai laeh, zeiz haah? Chia sẻ, chia sẻ nor. Chia sẻ, chia sẻ, chia sẻ nor. Hnangv nor tengx jienv chia sẻ oc. Hnangv nor meih mbuo zuqc tengx jienv chia sẻ oc. Chia sẻ, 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 sẻ. Yangh zuqc chia sẻ nor mv baac lorqc haah. Chia sẻ, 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 mv baac lorqc, sẻ, sẻ wuov joux waac, chia sẻ. Chia sẻ, chia sẻ. Laengz zingh oc, janx-zei mienh muoz tengx jienv chia sẻ oc. Nor mbuo laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh duqv maaih buonc, mbuo yaac mbuo nyei buonc se hnangv haaix nor maaih buonc juangc jienv fu-sux se meih mbuo duqv fungx cuotv mingh chia sẻ, share bun ganh dauh naaiv yaac benx nyei. Laengz zingh haic, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor, lengc jeiv nyei hnangv jiex jiu tong gorngv mbuox nor, mbuo nyei ih muonz nyei houx-dauh gorngv ziepc zuoqv nyei Giduc mienh oc. Mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor ziepc zuoqv, hnangv nor gan longx Ziouv Tin-Hungh ih muonz fin-saeng mbuo dorh mbuo mingh hoqc hiuv oc, yiem naaiv norm houx-dauh. Hnangv nor, yaac fuqv fin-saeng aac, jiu norm bun ziangh hoc bun fin-saeng oc. Longx hnyouv haic, maaih qangx duqv aengx taan Ging-Sou nyei waac, laengz jeiv nyei ziepc zuoqv nyei Giduc mienh norm houx-dauh oc. Gengh qiemx haic yiem mbuo jiu-baang gu'nyuoz caux mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei jauv. Gengh Tin-Hungh qiemx zuqc ziepc zuoqv nyei mienh zoux ninh nyei gong, liuc leiz ninh nyei gong. Hnangv naaic ih hnoi mbuo oix daaih hoqc taux Da'yietv se oix porv mengh taux gorngv ziepc zuoqv naaiv joux waac maaih haaix nyungc eix leiz. Liuz aeqv, da'nyeic mbuo daaih mangc taux ziepc zuoqv nyei nyungc zeiv se Tin-Hungh. Tin-Hungh se benx ziepc zuoqv nyei Ziouv. Liuz aeqv, ndo Ging-Sou gorngv taux Ziouv Tin-Hungh benx ziepc zuoqv nyei Ziouv. Liuz da'faam maaih gorngv taux Tin-Hungh lorz ziepc zuoqv nyei mienh fu-sux ninh. Tin-Hungh, da'feix mbuo mangc taux ziepc zuoqv nyei zingh nyeic. Haaix dauh ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, wuov dauh naaic Tin-Hungh maaih fuqv bun mbuo, yaac Tin-Hungh maaih zingh nyeic bun mbuo. Naaiv se oix gorngv taux biei norm hoc dauh ih muonz liuz hitv deix hnamv daaih kuv liuz fin-saeng aengx gorngv taux ziepc zuoqv nyei jauv yiem ganh diuh jauv liuz aeqv, bun mbuo haih duqv juangc jienv hoqc. Mbuo daaih mangc oc, yie longc wuov Hipv^lu da'faam zaang da'nyeic yiemc benx mbuo nyei jiez gorn nyei Ging-Sou. Gorngv Yesu ziepc zuoqv nyei zoux paaiv ninh daaih wuov dauh nyei gong. Tin-dorngh Diex, Tin-dorngh Diex paaiv Yesu daaih naaiv baamh gen. Ziouv Yesu ziepc zuoqv nyei ei jienv Tin-dorngh Diex paaiv wuov zoux ziangx dongh Tin-dorngh Diex paaiv nyei gong. Dongh naaic aqv, wuov norm fangx zeiv, norm nyungc zeiv, wuov dorh daaih benx mbuo nyei wuov nyungc zeiv. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo duqv Yesu heuc mbuo daaih benx ninh naamh nyouz, benx ninh sai-gorx. Mbuo gan Tin-Hungh, mbuo yaac hnangv Yesu nor zoux ei Tin-Hungh nyei za'eix, ziepc zuoqv nyei zoux ei Tin-Hungh nyei za'eix ndau muonz mbuo nyei maengc aqv. Liuz aeqv, wuov naaiv se Ziouv Yesu, ninh ziepc zuoqv nyei zoux ei Tin-dorngh Diex paaiv ninh daaih zoux nyei gong. Mbuo buatc taux Ziouv Yesu naaic gengh zoux gong naaic gengh aqc gorx orqc, dongh Tin-dorngh Diex paaiv ninh daaih, daaih weic lungh ndiev mienh nyei zuiz, daaih zuqc lungh ndiev mienh ging borqc ninh, ninh guangc jienv hoic tin-dorngh njiec baamh gen daaih, zuqc lungh ndiev mienh ging borqc, ndongc haaix aqc, ndongc haaix kouv, Ziouv Yesu yaac ziepc zuoqv nyei zoux taux ziangx. Ging-Sou, Hipv^lu Sou se gorngv taux Ziouv Yesu gauh hlo jiex Mose. Mv baac Mose yaac benx yietc dauh nor, dongh wuov benx mbuo baamh mienh, dongh wuov ziepc zuoqv nyei weic Tin-Hungh zoux gong, weic dongh wuov gorngv Mose ziepc zuoqv nyei weic Tin-Hungh nyei biauv zong mienh zoux gong. Tin-Hungh nyei biauv zong mienh se I^saa^laa^en Mienh. Mose ziepc zuoqv nyei dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, njoux ninh mbuo cuotv dongh wuov I^yipv Deic-Bung daaih, dongh wuov zoux daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Yiem ndaamv-jauv Mose yaac zuqc kouv, zuqc aqc nyei jauv, zuqc doix-dekc nyei jauv, mv baac ninh ziepc zuoqv nyei zoux taux ninh muotv seix, ninh nyei seix jiex. Hnangv naaic nor, naaiv yiemc Ging-Sou mbuo buatc taux liemh Tin-Hungh, Ziouv Yesu ziepc zuoqv nyei aengx caux mbuo baamh mienh dongh fu-sux Tin-Hungh nyei mienh ziepc zuoqv nyei zoux gong weic Tin-Hungh. Naaiv benx wuov mbuo buatc norm fangx mengh nyei gorngv wuov ziepc zuoqv nyei jauv se hnangv haaix nor nyei, yiem yiemc Ging-Sou. Naaiv jiex daaih da'yietv yaac tov gorngv mengh taux ziepc zuoqv naaiv joux waac, ziepc zuoqv naaiv joux waac. Yiem ziepc zuoqv naaiv joux waac yiem loz-ngaengc buv se longc Hipv^lu waac. Hipv^lu waac gorngv, yie mv gorngv joux waac, yie nor daaih gorngv yaac gorngv mv junh, gorngv daaih mv doix. Mv baac ninh nyei eix leiz se hnangv nor oc, gorngv bungx duqv hnyouv nyei mienh, bungx duqv hnyouv nyei mienh, fai mbuo sienx duqv nyei mienh. Yie bungx duqv hnyouv haic aqv. Mv dauh mienh naaiv, ninh gorngv haaix nyungc ninh gengh ei wuov zoux. Yie mbuox ninh zoux haaix nyungc ninh gengh ei wuov zoux. Yie ndau wuov paaiv ninh zoux haaix nyungc ninh gengh ei wuov zoux. Ninh gengh mv pienx, ninh gengh ndau wuov zingx nyei hnyouv nyei bun yie. Ninh gengh taaih yie daaih zingx hnyouv bun yie nyei, yie bungx duqv hnyouv nyei. Maiv gunv yie buatc ninh fai mv buatc ninh, yie faanh yie juix njiec bun ninh, ninh gengh liuc leiz longx haic, bungx duqv hnyouv haic nyei. Joux waac se gorngv taux ziepc zuoqv nor eix leiz. Daaih jiex daaih gorngv sienx duqv nyei mienh. Maaih dauh baav mbuo sienx duqv, gunv ninh nduov gorngv waac longx nyei, mv baac mbuo haiz sienx maiv duqv haaix, weic zuqc ninh hnyouv maiv zingx fai ninh haih gorngv-baeqc mbuo nyei, fai ninh gorngv liuz ninh mv ei wuov fai bungx mbuo sienx maiv duqv, hnyouv ganh nyungc, ga'nyiec beih ganh nyungc, naaiv yaac mbuo ndau wuov sienx maiv duqv oc, hnangv nyungc naaic. Ninh haih bingx ninh ganh nyei eix leiz bun mbuo, nduov mbuo sienx ninh, mv baac deix ninh bienv hnyouv. Hnangv naaic naaic sienx mv duqv, mv baac ziepc zuoqv naaic se sienx duqv nyei. Mbuo sienx duqv ninh aqv, ninh gorngv nyei waac naaic zoux hnyouv naaic mbuo sienx duqv aqv. Mv dauh lov naaic yie sienx duqv ninh aqv hnangv nor. Jiex daaih aqv, maaih eix leiz taux liuc leiz ei Ziouv paaiv zoux taux ziangx. Liuc leiz, mbuo yietc dauh dongh wuov ninh gengh taaih Ziouv, hnamv haic Ziouv, za'gengh dongh wuov gengh taaih ginx haic liuz aeqv, ninh gengh mbuoqc Ziouv, liuz ninh gengh daic duqv weic Ziouv. Hnangv nor naaic, mbuo heuc wuov ziepc zuoqv. Hnangv Janx-Taiv waac gorngv, สุนัขรับใช้ที่ซื่อสัตย์ benx hnangv juv. Zien-zien ninh mbuo gorngv ziepc zuoqv joux waac longc caux juv gauh camv longc caux mienh naaic. Hnangv haaix diuc, caux mienh naaic mv nangc maaih zien ziepc zuoqv haaix, juv maaih ziepc zuoqv gauh longx. Se gorngv mbuo hnamv ninh nor, ninh gengh hnamv gorx mbuo. Wuov ninh gengh mv leih go mbuo yietc deix, ninh gengh gunv jienv goux jienv mbuo, ninh gengh wuov, mbuo mingh haaix ndau go ninh gengh zueiz jienv jauv-kuv mangc lorz zuov taux mbuo nzuonx taux biauv. Hiuv duqv wuov guei liemh saeng maaih juv, domh juv yiem biauv, buatc taux ninh ziepc zuoqv nyei jauv nyei fai? Gengh hnangv nor, gengh wuov, naaiv ninh gorngv ziepc zuoqv naaic, gorngv taux juv gauh camv gorngv taux mienh. Mbuo zuqc wuov goiv mbuo nyei hnyouv daaih oc, gauh longx juv. Jiex daaih wuov, maaih leiz gorngv hnyouv wuonv dingc, maiv tiuv hnyouv, maiv gunv ndongc haaix kouv ndongc haaix aqc, yaac wuov mv tiuv hnyouv, wuov zoux taux ziangx, wuov ninh wuov maiv tuix bouc. Beiv hnangv Yopv ni, Yopv hnamv Tin-Hungh, ninh wuov buangh zuqc baengc haaix hniev, ninh zuqc ndortv ninh nyei fu'jueiv, ndortv ninh nyei ngongh maaz saeng-kuv haaix, mv baac weic zuqc ninh ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, ninh hnamv Tin-Hungh, ninh ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, ninh maiv tuix bouc. Ninh nyei doic, ninh hmuangv doic, ninh nyei auv, ninh nyei doic la'haaix daaih sai-yaev ninh, heuc ninh guangc Tin-Hungh, ninh yaac mv guangc. Se ziepc zuoqv nyei mienh se dongh naaic. Liuz aeqv, ndau wuov, laengz siev maengc daic weic mbuo fu-sux wuov dauh, mbuo laengz siev maengc daic duqv. Yie loc gorngv zoux nyungc zeiv se gorngv taux wuov Janx-Kaeqv nyei nangx, Janx-Kaeqv nyei ndau wuov nangx oc. Ninh nyei อาจารย์ juix, ninh nyei sai-diex juix ndau wuov nzuqc ndaauv bun ninh, fai juix wuov sou bun ninh, se nyeic nyei sou bun ninh, heuc ninh dorh mingh bun hungh diex. Naaiv ninh dorh jienv buonv sou fai deix nzuqc ndaauv mingh nyei ziangh hoc, ninh ndaamv-jauv gengh zuqc mienh mborqv ninh, dangv jauv caangv, mv baac ninh dorh jienv mingh taux, mborqv jienv borngz jienv mingh, ndaamv-jauv borngz jienv mingh taux ndau wuov ninh nyei, mingh taux hungh diex nza'hmien. Ninh zungv zuqc hngaqv gauh aav lamh daic aqv, mv baac ninh borngz jienv mingh taux wuov cunv bun hungh diex, ninh za'naaic wekc daic mingh. Norm dorngx zeiv naaic mbuo zingh daaih gorngv ninh gengh ziepc zuoqv haic oc, zoux dongh ninh liuc leiz zoux nyei gong nyei. Naaiv se ziepc zuoqv nyei eix leiz dongh naaic. Zien-zien joux waac maaih eix leiz taux, ninh janx Hipv^lu waac maaih eix leiz taux wuov doix wuov Aamen wuov joux waac aqv. Fih hnangv nyei longc Aamen. Sienx duqv aqv, zien hnangv naaic aqv, dingc aqv hnangv naaic. Aamen, ziepc zuoqv naaic. Liuz, Aa^me^li^gaa ninh mbuo fiev fienx, mbuo Janx-Gitv yaac zeiz, mbuo Aa^me^li^gaa yaac zeiz fiev fienx. Setv mueiz ninh mbuo longc joux waac gorngv sincerely you, sincerely, sincerely, yiem wuov mbuo setv mueiz nyei se yie gengh, yie gorngv nyei waac deix yie fiev daaih bun meih naaiv se gengh longc zingx hnyouv nyei fiev, gengh zien nyei, gengh mv maaih, wuov, mv maaih haaix nyungc gorngv daaih mv zien fai jaav nyei aqv. Yie gengh yiem yie hnyouv cuotv daaih gengh hnangv naaic zien nyei. Naaiv m'jiex waac naaic mbuo hietv jienv ga'ndiev fienx dorng fienx wuov, liuz se daaih hietv jienv mbuo nyei mbuox. Fiev fienx baac liuz hietv jienv m'jiex waac, hietv jienv mbuo nyei mbuox. Maaih eix leiz taux gorngv m'jiex waac nyei eix leiz naaic, se zinh ndaangc ninh mbuo Janx-Gikc naaic ninh mbuo se wuov ndingh wuov la'bieiv, ndingh la'bieiv daaih zoux mienh nyei fangx, dorh la'bieiv ndingh daaih zoux mienh nyei fangx, ndau wuov zoux m'jangc nyei fangx fai m'sieqv nyei fangx daaih don ndau mbuo nyei biauv bun mienh mangc baac. Benx ndau wuov, liuz aeqv, maaih qangx ndingh jienv mingh naaic, maaih qangx ndau wuov ninh nquaqv, nquaqv haaix norm dorngx nquaqv mingh nor, ninh mbuo longc wuov jiu naetv jienv, bun ninh zoux daaih nzueic nyei hnangv jangx mv maaih dorngx nquaqv nor. Mv baac ndaangc ninh mbuo oix cuotv mingh maaic ndau hei naaic, ninh mbuo ndingh duqv daaih dauh mienh ndaangc ninh mbuo oix cuotv mingh maaic ndau hei naaic, ninh mbuo zuqc bun wuov, bun dongh wuov hiuv nyei mienh zaah. Zaah gorngv ninh naaiv maiv maaih norm dorngx nquaqv, maiv maaih norm dorngx longc jiu naetv daaih. Aeqv, zaah liuz nor, ninh mbuo ziouc hietv gorngv sincerely, gorngv naaiv zaah liuz aqv, za'gengh zien nyei norm-norm dorngx mv zoux jaav mv nquaqv. Wuov cingx daaih mienh zaah liuz hietv jienv joux waac naaic norm ga'naaiv liuz se daaih mingh maaic nor, wuov hiuv duqv gorngv naaiv gengh wuov maiv maaih haaix norm dorngx gorngv-baeqc nduov mienh, zoux jaav daaih nduov mienh. Hnangv nor naaic se maaih eix leiz taux gorngv ziepc zuoqv se dongh naaic caux jienv, joux waac doix ziepc zuoqv nyei caux jienv. Naaiv mbuo mienh waac nor nzunc baav mbuo faan yiem Ging-Sou mbuo buatc faan gorngv hnyouv zingx. Ziepc zuoqv yaac longc nyei, yaac gorngv hnyouv zingx. Hnangv nor yaac longc nyei. Hnangv naaic, naaiv se ziepc zuoqv joux waac nyei eix leiz oc. Wuov, dongh mbuo hiuv taux gorngv wuov ziepc zuoqv se hnangv nor. Haaix dauh yaac oix ziepc zuoqv mv zeiz. Wuov hnyouv mun nyei oc, se gorngv zuqc mienh nduov mbuo, mbuo yaac haih kouv, mbuo yaac mv oix yietc deix mienh gorngv-baeqc wuov. Dorn houh saeng yaac fih hnangv nyei, qiemx zuqc haaix nyungc, nzueic nor mv nangh da'haaix, qiemx daaih longc jienv, mv baac longc jienv ziepc zuoqv. Mbuo longc dorn zoux ziepc zuoqv nyei, mbuo longc sieqv zoux ziepc zuoqv nyei. Liuz mbuo zoux gong fih hnangv nyei, mbuo longc gong-mienh zoux ziepc zuoqv nyei. Hnangv naaic, ziepc zuoqv se benx wuov longx nyei, wuov mienh, wuov mbuo haaix dauh yaac qiemx zuqc liuz, yaac zuangv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo Tin-Hungh ziepc zuoqv. Hnangv naaic, yie dorh mbuo mingh taux da'nyeic norm haaix dauh oc. Wuov Tin-Hungh ziepc zuoqv. Mbuo mangc gaax Tin-Hungh ziepc zuoqv. Yiem Ging-Sou Nzamc Leiz-Latc Sou da'7 zaang da'9 yiemc gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc hiuv duqv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Kungx ninh ganh benx Tin-Hungh hnangv. Ninh se ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh, ei jienv ninh laengz nyei ngaengc waac zoux, ziouc hnamv dongh hnamv ninh, ei jienv ninh nyei leiz-latc wuov deix taux 1000 doic. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh naaic ziepc zuoqv, ninh benx nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Mv maaih ganh dauh Ziouv aqv, mv maaih ganh dauh Tin-Hungh aqv. Ninh benx wuov ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh. Ninh laengz haaix nyungc ninh gengh ei jienv naaic zoux. Ninh laengz haaix nyungc bun mbuo baamh mienh, laengz haaix nyungc bun ninh hnamv wuov deix mienh, ninh gengh ei jienv naaic zoux. Mv zeiz ziepc zuoqv dangh baav hnangv, ziepc zuoqv bun mbuo taux 1000 doic. Ninh laengz ceix fuqv bun hnamv ninh wuov deix mienh nyei zeiv-fun, fun-faqv, mingh taux 1000 doic. Naaic, mbuo maaih Tin-Hungh dongh wuov ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh yaac qiemx zuqc mbuo dauh ninh, zuangv ninh benx ziepc zuoqv nyei mienh. Jiex mingh da'faam norm dauh oc, mingh siepv deix nyei oc. Da'faam norm dauh, Tin-Hungh lorz ziepc zuoqv nyei mienh fu-sux ninh. Tin-Hungh qiemx zuqc ziepc zuoqv nyei mienh fu-sux ninh. Tin-Hungh, mbuo Giduc mienh yietc zungv dongh gan Tin-Hungh naaiv, mbuo zieqv duqv gorngv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh cing-nzengc. Ziouv Tin-Hungh buatc nyungc-nyungc. Ziouv Tin-Hungh hiuv nyungc-nyungc. Maiv daan ndau wuov hiuv duqv mbuo nyei nzuih-baengx gorngv nyei waac, ninh hiuv ndaangc, hiuv taux mbuo nyei hnyouv mingh. Ninh maiv haaix nyungc bingx duqv mbuox Tin-Hungh. Weic maiv haaix nyungc bingx duqv mbuox Tin-Hungh, maiv haaix nyungc haih ndau wuov Tin-Hungh mv buatc. Maiv gunv yiem hmuangx fai yiem njang zoux nyei sic, maiv gunv bingx jienv ganh nduqc dauh zoux nyei sic, Tin-Hungh buatc nzengc. Liuz aeqv, ndau wuov, maiv gunv mbuo yiem gu'nyuoz hnyouv hnamv nyei jauv fai, Tin-Hungh zungv hiuv ndaangc mi'aqv. Hnangv nor naaic, ndau wuov, maiv dongh wuov, mbuo gan Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh hiuv nyungc-nyungc, maiv haaix nyungc bingx duqv mbuox. Mbuo gan ninh nyei mienh naaic, mbuo goiv hnyouv daaih oc. Wuov zanc mbuo yiem zuiz naaic, mbuo gorngv-baeqc jiex, mbuo gorngv-baeqc mienv. Mbuo gorngv-baeqc mienv gunv nyei. Mbuo ndau wuov daix jai naaic, mbuo mv kuv gorngv daix jai, hitv dangh guai daix jai nyanc hnangv mienv mbuo. Mbuo zuqc gorngv hnyouv nor ga'njiex nietv mbieqv fai? Naaiv mbuo gorngv daix jai nor mv duqv dangh ndau wuov, mbuo gorngv ganh nyungc waac daaih mienv hiuv mi'aqv, nietv mbieqv mienv hiuv aqv. Hnangv nor, liuz ndau wuov mbuo daix dungz fai nor, mbuo gorngv ganh nyungc daaih mienv hiuv mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh naaic mv hnangv nor, ninh Tin-Hungh naaic, mbuo maiv haih gorngv haaix nyungc waac-meiv Tin-Hungh mv hiuv. Hnangv nor, mbuo gorngv haaix nyungc Tin-Hungh yaac hiuv nzengc, mbuo daaih mbuo hnyouv hnamv Tin-Hungh zuqc hiuv mi'aqv. Hnangv naaic mbuo goiv hnyouv daaih gan Tin-Hungh nyei mienh naaiv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh dongh haaix dauh liuz, mbuo gan Tin-Hungh mbuo gengh ziepc zuoqv nyei. Mbuo zoux bun Tin-Hungh, zoux bun mienh, zoux bun mbuo nyei hmuangv doic, zoux bun mbuo nyei jiu-baang doic, fai zoux bun haaix dauh naaic, mbuo zuqc jangx jienv gorngv Tin-Hungh buatc nzengc. Weic naaiv mbuo cingx daaih nduov, zoux haaix nyungc naaic mbuo cingx daaih kungx oix zuqc ziepc zuoqv hnangv aqv, zoux zingx hnangv, mv zoux haaix nyungc waengc fai zoux haaix nyungc nduov mv zien. Liuz aeqv, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, siev ninh nyei maengc daic weic mbuo, mbuo gan ninh, mbuo fu-sux ninh, mbuo yaac zuqc ziepc zuoqv nyei fu-sux ninh hnangv nor. Liuz aeqv, dongh naaiv aqv, dongh wuov, yiem Ging-Sou mbuox mbuo Da'nyeic Zunh Doic Douh 16 zaang da'9 yiemc gorngv, Ziouv nyei m'zing mangc mingh mangc daaih gormx lungh ndiev weic ceix qaqv bun maaih hnyouv gan nzengc ninh wuov deix. Dongh gorngv maaih hnyouv gan nzengc ninh wuov deix naaic, se ziepc zuoqv hnangv nor, ziepc zuoqv nyei mienh maaih hnyouv gan nzengc Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv haaix nyungc yaac sienx, Tin-Hungh gorngv haaix nyungc yaac mbuoqc, Tin-Hungh gorngv haaix nyungc yaac ei jienv zoux. Liuz aeqv, za'gengh longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh nyei mienh, naaiv dongh nyungc mienh naaic mbuo heuc ziepc zuoqv nyei. Janx-Meigaa waac heuc loyalty, มีความสวามิภักดิ์ Janx-Taiv waac gorngv สวามิภักดิ์. Liuz aeqv, nduov wuov, ninh gengh nduov wuov taaih ginx yaac nduov wuov hnamv daaih ninh ziouc longc nzengc ninh nyei maengc bun ninh nyei Ziouv aqv, gengh fu-sux aqv. Hnangv naaic ziepc zuoqv, Tin-Hungh lorz naaiv nyungc mienh fu-sux Tin-Hungh, ninh laaic ceix qaqv bun naaiv nyungc mienh haih maaih qaqv fu-sux jienv mingh. Tin-Hungh mv ceix qaqv bun nduov wuov hnyouv mv zingx nyei mienh. Yie ganh zoux Tin-Hungh nyei gong daaih duqv 40 lengh hnyangx, yie yaac fih hnangv nyei buatc taux gorngv nduov wuov, mv duqv doqc sou camv nyei mienh naaic mbuo haih zorc nyei, hngongx naaic mbuo haih zorc nyei. Liuz aeqv, maiv hiuv naaic mbuo haih zorc duqv ninh hiuv nyei. Mv baac se gorngv maiv ziepc zuoqv naaiv gengh aqc duqv zorc gorngv ninh wuov, yaac gengh mv benx longc. Se gorngv ninh mv ziepc zuoqv nor, ninh guv guaix naaic, ninh hnyouv mv zingx naaic, gengh mv benx longc aqv. Liuz aeqv, yaac zorc mv duqv nyungc mienh naaic. Liuz Tin-Hungh yaac mv longc, Tin-Hungh yaac mv ceix fuqv. Maiv gunv ninh longc guv guaix nyei za'eix daaih, longc guv guaix za'eix daaih yiem jiu-baang zoux การเมือง, yiem jiu-baang oc, zoux guv guaix nyei jauv yiem jiu-baang, longc guv guaix nyei za'eix dorh mienh, nduov mienh gan, mv baac setv mueiz mienh mv taaih, mv haih longc mv duqv yiem Tin-Hungh nyei gong. Hnangv nor, ninh setv mueiz ndortv, Maaih dauh nor ninh gorngv ninh oix haic wuov Janx-Kaeqv nangx, kongx mbengh, nangx wuov, kongx mbengh, se nduov guon u wuov deix naaic, longc guv guaix za'eix meih waengc, yie waengc meih, zuqc daav ziangx za'eix. Ninh gorngv ninh haiz hnangv nor, nangc nyitc haic nyei aqv. Ninh oix longc diuc za'eix yiem jiu-baang. Mv baac yie mbuox ninh gorngv, meih mv haih longc nyungc za'eix, weic zuqc nyungc za'eix naaic Tin-Hungh mv longc. Tin-Hungh longc ziepc zuoqv nyei mienh hnangv. Mv baac ninh qaqv longc deix za'eix oc, liuz setv mueiz ih zanc ninh mv haih zoux Tin-Hungh gong. Mv gunv hoqc jangx Ging-Sou horqc dorngx, mv baac mv haih zoux Tin-Hungh gong, weic zuqc mv ziepc zuoqv nyei aqv. Tin-Hungh longc ziepc zuoqv nyei mienh hnangv oc. Liuz aeqv, jiex daaih, da'nyeic Ti^mo^tai da'nyeic zaang da'nyeic yiemc, Baulo mbuox Ti^mo^tai gorngv, meih haiz yie dorng jienv zorng-zengx mienh camv nyei nza'hmien njaaux wuov deix waac, meih oix zuqc jiu bun ziepc zuoqv nyei mienh, dongh maaih banh zeic njaaux mienh wuov deix. Baulo njaaux Ti^mo^tai zoux Tin-Hungh gong. Liuz aeqv, Baulo oix buatc Ti^mo^tai naaic aengx njaaux mienh borqv mingh. Mv baac njaaux haaix nyungc mienh? Ziepc zuoqv nyei mienh. Lorz ziepc zuoqv nyei mienh daaih njaaux ninh mbuo, liuz bun ninh mbuo haih duqv ziepc, aengx haih zorqv mv deix waac aengx jiu bun ganh dauh. Borqv jienv mingh, Baulo njaaux Ti^mo^tai, Ti^mo^tai njaaux ziepc zuoqv nyei mienh, ziepc zuoqv nyei mienh aengx njaaux ziepc zuoqv nyei mienh. Borqv jienv mingh, ziepc zuoqv nyei mienh haih dorh Tin-Hungh nyei waac borqv jienv mingh. Mv ziepc zuoqv nyei mienh daaih taux ninh nor, ninh kouv daaih, ninh mv oix zoux, ninh maiv nduov, liuz hnyouv maiv zingx nor, ninh ziouc guangc, mv zoux borqv mingh wuov douc aqv. Hnangv naaic ziepc zuoqv benx yietc nyungc dongh wuov Tin-Hungh qiemx zuqc ziepc zuoqv yiem mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh. Liuz aeqv, lo gamh nziex Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh buatc nyungc-nyungc, cingx daaih mv gaamv gorngv-baeqc haaix dauh, mv gaamv zoux hnyouv mv zingx mbuo haaix dauh, mv gaamv zoux hnyouv mv zingx bun mbuo auv, bun mbuo hmuangv doic, bun mbuo nyei jiu-baang doic, weic zuqc ninh hiuv duqv Tin-Hungh buatc ninh nyei. Hnangv nor, Tin-Hungh lorz ziepc zuoqv nyei mienh. Yiem Lugaa Sou 16 zaang da'10 caux 11 yiemc gorngv, haaix dauh yiem faix-fiuv sic zoux duqv zingx, yiem hlo nyei sic yaac zoux duqv zingx. Se gorngv faix-fiuv sic zoux maiv zingx, hlo nyei sic yaac zoux maiv zingx aqv. Se gorngv baamh mienh gen nyei zinh nyaanh meih mbuo goux maiv zingx, haaix dauh oix bun meih mbuo goux zien zinh zoix? Naaiv se gorngv taux Tin-Hungh mangc jienv nyei. Haaix dauh faix-fiuv yiem faix nyei sic, ziepc hnyouv zingx yiem faix-fiuv nyei sic, ninh zungv oix, Tin-Hungh zungv oix jiu bun ninh goux gauh hlo nyei sic. Hnangv naaic mbuo ziepc zuoqv yiem Tin-Hungh bun mbuo duqv daaih nyei zingh nyeic. Tin-Hungh bun zingh nyeic mbuo zunh doz, mbuo ziepc zuoqv nyei longc nor, tin hnoi mbuo duqv camv jienv faaux. Tin-Hungh bun mbuo zoux gong jangv jienv mingh. Se gorngv mbuo ziepc zuoqv yiem duqv daaih nyei fuqv zinh nyaanh, mbuo ziepc zuoqv nyei longc doix Tin-Hungh nyei hnyouv dorh mingh zaux hlen mbienx, dorh daaih longc zoux kuv sic, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo maaih camv jienv faaux. Se gorngv mbuo ziepc zuoqv yiem mbuo longc ziangh hoc ndorm muonz, maiv longc ziangh hoc mingh zaux hlen mbienx, ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh, bun longc zoux gong weic Tin-Hungh, Tin-Hungh bun mbuo maaih maengc wangc siangx henv nyei, weic nduov maaih qaqv nyei fu-sux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv ziepc zuoqv nor, nduov baeqc bun mbuo longc ziangh hoc liuz aqv, mbuo zaux hlen mbienx liuz aeqv, Tin-Hungh maiv haih ceix fuqv mbuo. Hnangv naaic, jangx jienv Tin-Hungh lorz ziepc zuoqv nyei mienh. Jiex daaih da'feix norm hoc-dauh oc. Ziepc zuoqv mienh nyei zingh nyeic. Tin-Hungh maaih zingh nyeic bun mbuo. Tin-Hungh maaih zoux mbuo ziepc zuoqv nyei mienh, Tin-Hungh mbenc jienv zingh nyeic bun mbuo. Laauc Yaangh Sou 20 zaang da'10 yiemc. Maiv dungx gamh nziex meih maiv lauh zuqc siouc nyei kouv naanc. Meih nyei hungh oix zorqv deix meih mbuo nyei mienh wuonx jienv loh seix meih mbuo. Meih mbuo ziouc siouc 10 hnoi nyei kouv naanc. Mv baac oix zuqc sienx wuonv. Dongh gorngv sienx wuonv joux waac naaiv, ziepc zuoqv. taux daic, oix zuqc ziepc zuoqv taux daic, fai oix zuqc sienx wuonv taux daic, yie ziouc ceix ziangh maengc nyei ningv bun meih. Naaiv se benx fienx fiev mingh bun yietc norm jiu-baang, Smaa^naa jiu-baang. Norm jiu-baang naaiv benx ziepc zuoqv nyei jiu-baang, hnamv Tin-Hungh nyei jiu-baang. Mv baac weic Tin-Hungh mbuox ninh mbuo ndaangc gorngv ninh mbuo zuqc ging-borqc, oix zuqc wuonx, zuqc Hungh zorqv ninh mbuo mingh wuonx. Liuz aeqv, ninh mbuo siouc kouv 10 hnoi, mv baac heuc ninh mbuo ziepc zuoqv nyei sienx, mv gunv taux daic yaac gunv sienx jienv. Liuz ninh mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Mienh muoz-doic, ih jaax hnoi mbuo gengh qiemx zuqc ziepc zuoqv nyei gan Tin-Hungh, weic zuqc mbuo lungh ndiev zuqc ging-borqc. Hnangv yie mbuo nyei Meigaa deic-bung naaiv, zinh ndaangc gorngv ov benx sienx Tin-Hungh nyei deic-bung, mv baac ih zanc zoux hungh nyei mienh, zoux hungh jaa nyei mienh jaav jienv mingh, dorh la'hlopv nyei leiz daaih longc. Dorh wuov m'jangc longc m'jangc, m'sieqv longc m'sieqv nyei jauv caux wuov zoux mv cing-nzengc nyei jauv, zorqv gu'nguaaz guangc nyei jauv daaih benx horpc leiz. Haaix dauh daanh ninh mbuo yaac mv duqv, haaix dauh daaih dengc ninh mbuo mv duqv aqv. Hnangv naaic mbuo gan longx Tin-Hungh nyei mienh zuqc ging-borqc camv jienv mingh aqv. Zunh douz mienh gunv maaih hnoi haih zuqc zorqv wuonx loh aqv. Mv baac se gorngv mbuo mv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh nor, mbuo gamh nziex mv zaangv zien leiz Ging-Sou nor, mbuo ziouc guangc benx mv ziepc zuoqv nyei mienh mi'aqv, weic zuqc mbuo gamh nziex mienh. Mv baac se gorngv mbuo ziepc zuoqv bun Tin-Hungh nor, zungv haih zuqc wuonx loh nyei. Se gorngv mbuo njaaux ei Tin-Hungh nyei leiz, gorngv mbuo gengh maiv tengx nduov m'jangc, longc m'jangc nyei mienh gapv huon nor, mbuo zungv haih zuqc wuonx loh nyei. Gorngv mbuo mv tengx m'sieqv longc m'sieqv gapv huon nor, mbuo zungv benx fin-saeng nyei mienh haih zuqc wuonx loh nyei. Mv baac se gorngv mbuo ziepc zuoqv bun Tin-Hungh nor, mbuo mv zoux nor, mbuo zuqc wuonx loh. Mv baac setv mueiz naaic Ging-Sou mbuox mbuo gorngv heuc mbuo ziepc zuoqv nyei, mbuo mv zuqc gamh nziex, liuz mbuo duqv ziangh maengc nyei ningv aqv. Naaiv se maaih zingh nyeic se hnangv nor oc. Mbuo zuqc ging-borqc taux daic, mv baac mbuo ziepc zuoqv nyei. Naaiv jiex daaih Matv^taai mingh 15 zaang 11 yiemc. Ninh nyei Ziouv gorngv, Longx aqv. Meih se longx haic, hnyouv zingx nyei bou. Deix baav nyei nyaanh hnangv meih goux duqv ndongc naaic longx, yie oix bun meih goux camv nyei. Gunv bieqc daaih caux yie njien-youh maah! Naaiv se benx waac-beiv, dongh wuov ninh nyei ziouv bun ninh goux nyaanh. Maaih dauh dorh mingh biopv ndau, maaih dauh biaa norm ninh mingh zornc duqv 10 norm, maaih dauh duqv i norm ninh mingh aengx zornc duqv biei norm. Naaiv se beiv taux gorngv mbuo ziepc zuoqv yiem longc zingh nyeic. Tin-Hungh bun mbuo maaih zingh nyeic liuz mbuo ziepc zuoqv nyei longc. Liuz mbuo mv dorh mbuo nyei zingh nyeic mingh biopv jienv. Liuz mbuo ziepc zuoqv nyei longc liuz Tin-Hungh ziouc bun mbuo, mbuo duqv deix baav, Tin-Hungh oix bun mbuo duqv gauh camv. Mv baac se gorngv mbuo mv ziepc zuoqv nor, mbuo maaih nyei Tin-Hungh zungv oix zorqv nqoi hnangv nor. Naaiv jiu-baang mienh naaiv ziepc zuoqv nyei longc mbuo nyei zingh nyeic. Mbuo duqv daaih zingh nyeic mbuo longc weic Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei longc. Ndo wuov hitv dangh nziex fin-saeng, guei fin-saeng gorngv taux daaih longc nyaanh nyei jauv fai ganh nyungc zingh nyeic nyei jauv mbuo ziepc zuoqv nyei. Aengx gorngv taux ziepc zuoqv naaic gengh benx longc duqv nyei mienh oc. Ye^ho^saa^fatv benx hungh diex, ninh duqv ginv mienh daaih zoux mbenc sic jien, Janx-Taiv waac gorngv ผู้พิพากษา wuov, benx wuov judge wuov. Mv deix mbenc sic jien naaiv ninh gorngv jaa waac mbuox ninh mbuo gorngv, Meih mbuo oix zuqc gamh nziex Ziouv, ziepc zuoqv nyei zoux yaac longc nzengc hnyouv zoux. Benx ผู้พิพากษา naaic gengh zuqc ziepc zuoqv nyei zoux, zuqc gamh nziex Tin-Hungh zoux. Liuz cingx daaih nduov haih zoux duqv zingx, paaiv duqv leiz zien. Liuz za'gengh nduov paaiv daaih mv pienx haaix dauh. Hnangv naaic se benx ziepc zuoqv nyei jauv naaic, qiemx zuqc longc yiem mbuo nyei fu-sux Tin-Hungh nyei jauv. Yie tov setv mueiz yie tov nduov jaa yiem Ging-Sou mbuo mbuo oc, nduov benx nduov yiem Cong-Mengh Waac, Cong-Mengh Waac 28 wuov zaang 20 yiemc. Ninh gorngv, ziepc zuoqv nyei mienh duqv fuqv camv. Ziepc zuoqv nyei mienh duqv fuqv camv, mv baac oix siepv-siepv nyei butv zoih wuov nyungc mienh, ndongc haaix zungv oix zuqc dingc zuiz. Ziepc zuoqv nyei mienh duqv fuqv camv, siepv-siepv nyei butv zoih wuov nyungc mienh, pienx mienh ndongc haaix deix naaic, ndongc haaix zungv zuqc dingc zuiz. Ging-Sou mv gorngv ninh mbuo oix zuqc jomc. Ging-Sou gorngv ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Maaih deix pienx mienh za'gengh butv zoih nyei, yietc seix mienh yaac butv zoih, yaac butv zoih camv jienv faaux weic pienx mienh. Ninh mbuo mv zuqc, yiem naaiv seix zaangc mv zuqc dingc zuiz bun ninh jomc ndortv nzengc. Mv baac taux buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc wuov, maaih deix yiem naaiv seix zaangc duqv buangh, mv baac maaih deix mv yiem naaiv seix zaangc mv duqv buangh, mv baac taux buangh Tin-Hungh ziangh hoc wuov zuqc dingc zuiz. Hnangv naaic mbuo ziepc zuoqv nyei jauv benx maaih norm longc nyei jauv yiem mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei jauv. Gunv ziepc zuoqv, Tin-Hungh qiemx zuqc mbuo ziepc zuoqv. Liuz mbuo ganh yaac hiuv duqv gorngv mbuo horpc zuqc ziepc zuoqv weic zuqc Tin-Hungh buatc nzengc nyungc-nyungc mbuo, buatc mbuo nyei hnyouv, buatc mbuo nyei zoux nyei sic, buatc mbuo hnamv nyei jauv. Liuz se gorngv mbuo mv ziepc zuoqv nor, gunv mingh zaangc ganh nyungc gauh longx. Weic zuqc zaangc Tin-Hungh naaic gengh zuqc ziepc zuoqv nyei nyungc. Mbuo naaiv, tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Laah, meih koi meih nyei maiv oc. Zuiz oc. Hnangv naaic laengz zingh oc, laengz zingh yiem fuqv fin-saeng oc, duqv dorh mbuo daaih mangc taux naaiv norm hoc-dauh Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux taux ziepc zuoqv nyei Giduc mienh. Gengh longx haic fin-saeng duqv dorh Yesu nyei nyungc zeiv dongh ziepc zuoqv nyei zoux ei paaiv ninh daaih wuov dauh se Zaangc Diex, zoux taux jangx ziangx yiem gorn paaiv njiec daaih, njiec taux tin-dorngh, cuotv seix yiem naaiv baamh gen, yiem gu'nguaaz dorn, taux 33 hnyangx zuqc dorh mingh ding daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Hnangv naaic nor Yesu zoux nyei nyungc zeiv bun mbuo zuotc ziepc zuoqv nyei zoux ei Zaangc Diex paaiv nyei waac. Liuz fih hnangv nyei orqc, Mose nyei nyungc zeiv yaac ziepc zuoqv nyei zoux ei Tin-Hungh bun njiec nyei leiz se dorh jienv I^saa^laa^en Fingx orqc. Naaiv se gengh buatc duqv nyungc zeiv. Liuz fin-saeng duqv bun nyei yietc norm nyungc zeiv se hnyouv wuonv, zingx maiv tiuv hnyouv, maiv gunv ndongc haaix kouv orqc. Ziepc zuoqv nyei mienh se dongh naaiv. Ziepc zuoqv nyei Giduc mienh hnyouv wuonv, gan longx Tin-Hungh, zingx nyei, maiv tiuv hnyouv zingx nyei, maiv tiuv hnyouv i nyungc se zingx nyei gan longx Tin-Hungh, maiv guangc Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv haih nduov Tin-Hungh. O, ih hnoi mingh wuov leiz-baaix dorngh nyei ziangh hoc, yiem leiz-baaix dorngh leiz-baaix hnoi hnangv, ziepc zuoqv hnyouv duqv, zoux bun Tin-Hungh duqv, ganh norm hnoi mv benx hnyouv bingx jienv zoux ganh nyungc, zoux pa'li pa'laaix fai zoux zuiz, zoux ziex nyungc waaic nyei jauv, mv zeiz hnangv naaic. Mv baac wuonv hnyouv orqc, ziepc zuoqv nyei Giduc mienh se wuonv hnyouv, zingx maiv tiuv hnyouv, maiv gunv ndongc haaix kouv, ndongc haaix aqc yaac zoux. Aamen nyei fai mienh muoz? Naaiv fin-saeng duqv dorh daaih njaaux ging maaih yietc nyeic liuz, yie oix dorh naaiv norm nyungc zeiv dongh a'jang fin-saeng gorngv sincerely nor fai fin-saeng? Ok, sincerely naaiv norm eix leiz dongh a'jang fin-saeng gorngv, dongh ninh mbuo zuqc daaih fai yiem fin-saeng gorngv taux nyei yietc norm la'bieiv dongh ninh mbuo mborqv ndingh cuotv daaih liuz, naaiv norm la'bieiv nzunc baav nduqc ndingh nyei ziangh hoc normh nquaqv fai nyaah nquaqv fai orqc, gox daaih nyaah nquaqv deix orqc, fai zaux nquaqv fai haaix norm dorngx nquaqv fai nor, ninh mbuo haih zorqv jiu daaih naetv jienv norm dorngx. Hnangv naaiv nor, ninh mbuo hnangv haaix nor haih oix zuqc zaah mangc, ninh mbuo zorqv bieqc douz jorm nyei dorngx orqc, zorqv douz buov jorm nyei dorngx liuz aqv. Gorngv benx zien la'bieiv nor mv haih yuqc, mv baac gorngv benx jiu benx diuh nyungc nor, ziouc haih yuqc, ziouc haih mangc duqv buatc. Yaac naaiv bieqc buov liuz douz naaiv buatc normh dien haaix ndutv nyei niaa, maaih norm nyaah dingh laaih haaix nyaqv. Naaiv se bun cing gorngv, ov, naaic benx jaav nyei, mv nongc aqv orqc, mv duqv wuov sincerely nyei mborqv wuov norm yienx aqv. Mv baac gorngv ninh mbuo buov liuz douz jorm zorqv cuotv daaih mangc fih hnangv nyei nyungc-nyungc aengx yiem longx nyei. Hnangv naaiv ninh mbuo ziouc mborqv naaiv joux waac sincerely bun wuov norm ndingh daaih nyei la'bieiv. Mienh muoz, meih caux yie ni, mbuo benx ziepc zuoqv nyei Giduc mienh nyei fai? Se gorngv mbuo dorh bun Tin-Hungh zaah liuz mangc, Tin-Hungh haih mborqv naaiv norm yienx bun meih caux yie nyei fai? Gorngv sincerely, ziepc zuoqv nyei Giduc mienh, ziepc zuoqv nyei bou, ziepc zuoqv nyei gan longx yie, mbuo haih duqv naaiv norm yienx nyei fai? Hnangv nor tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, haih bun mbuo duqv naaiv norm yienx gorngv mborqv an jienv mbuo nyei maengc gorngv sincerely. Aamen nyei fai, mienh muoz? Hnangv nor mborqv, hnangv nor hoqc deix yiem yinh waac mborqv naaiv joux waac daaih gorngv oc, sincerely, hnangv nor mbuo oix benx ziepc zuoqv nyei, zingh hnyouv nyei Giduc mienh. Hnangv naaiv nor mbuo aengx borqv jienv mangc gaax Guv Lim fin-saeng aac, wuov fin-saeng nyei doz daic mingh, hiuv duqv ih hitv aengx ndutv mi'aqv fai? Zeiz fin-saeng ninh bieqc mv gaengh duqv, cingx jangx ninh doz daic mingh naaiv, zanc ninh bieqc mv duqv nor ninh nungx ninh nyei, ndau wuov điện thoại oc, nungx ninh nyei phone bieqc, mv baac buatc bieqc mv duqv. Daaih yie hnamv daaih ninh nyei dorngx nor daaih, doz daic nor daaih kouv deix nyei mv bei. Ih zanc zungv caux ndau wuov gorx-saang gorngv jienv yaac mv bei lorqc laah. Hnangv naaiv nor mbuo jiu tong caux mienh, caux deix mienh fai orqc? Liuz nor dangh mangc zuov dangh fin-saeng bieqc daaih mangc gaax hnangv nor. Hnangv nor mienh muoz, mbuo mborqv deix bieqc daaih jiu tong caux yie mbuo yietc duqv nyei fai gorngv mbuo mangc gaax gorngv, yie mbuo oix ziepc zuoqv nyei mienh naaic, yie mbuo oix hnangv haaix nor zoux orqc fai yie mbuo benx ziepc zuoqv nyei Giduc mienh orqc, yie mbuo oix hnangv haaix nor zoux weic Tin-Hungh, oix hnangv haaix nor zoux cuotv daaih benx nyungc zeiv, mv zeiz kungx gorngv hnangv orqc. Mv zeiz kungx gorngv, o, yie ziepc zuoqv nyei oc, yie benx sienx Yesu mienh oc, hnangv naaic nor orqc. Mv baac gorngv gengh ziepc zuoqv naaic gengh ei jienv hnangv jangx yaac fu fin-saeng gorngv nor, ndongc haaix kouv yaac zoux, ndongc haaix aqc yaac zoux orqc. Laengz siev maengc taux daic weic fu-sux Ziouv. Naaiv se ziepc zuoqv nyei eix leiz. Ok aac. Ziepc zuoqv nyei, ziepc zuoqv nyei hnamv daaih ndongc haaix kouv mv baac daaih gamh mv guangc, mv bungx ndutv. Hnangv ndau wuov Yesu gorngv norm waac-beiv hnangv gorngv se gorngv mbuo nanv jienv ndau wuov laih lingh ga'naaiv hingx ga'naaiv naaiv mbuo mienh waac hingh nyungc. Daaih heuc wuov คันไถ nor orqc. Mbuo mienh waac hingx ga'naaiv beiv orqc. Se gorngv nanv jienv liuz nor mbuo mv bungx ndutv, mbuo mv bungx guangc, liuz nor aengx da'nqaang nzuonx fai bungx se naaic bungx sueih binc naaiv mv zeiz. Mbuo ndongc haaix kouv nyei mv baac daaih nanv jienv laih lingh wuov nor ga'naaiv mbuo mienh waac hingx ga'naaiv bengv hiuv la'kuqv nyei tov zuiz. Nanv jienv laih lingh wuov, ngongh tor jienv mingh mbuo laih jienv mingh wuov, cie fai mbuo mv bungx guangc daaih zoux taux ziangx. Dongh norm fangx-zeiv lorqc. Se ziepc zuoqv nyei jauv se hnangv naaiv orqc. Liuz aeqv, mbuo ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh, ziepc zuoqv nyei benx Giduc mienh aah, mv zeiz gorngv hnangv orqc, hnangv mbuo buatc Yopv nyei nyungc zeiv longx haic gorqv-kaeqv nyei saah. Mv gunv gan longx Tin-Hungh, sienx longx Tin-Hungh, mv gunv yiem naaiv baamh gen buangh zuqc haaix nyungc nyei kouv naanc yaac maiv guangc orqc. Zinh nyaanh nyei jauv ndortv fu'jueiv, zuqc guangc maengc nzengc liuz aqv, mv baac ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh. Nqa'haav ninh ganh yaac butv baengc orqc, butv baengc taux kouv haic orqc, taux butv, ninh mbuo butv zueih yiem zaux butv taux guaix nqorngv baengh nor, Ging-Sou gorngv mv baac ninh ziouc se hnangv haaix nor, ziepc zuoqv nyei gan longx Ziouv Tin-Hungh maiv guangc. Mienh muoz, ziepc zuoqv nyei jauv se hnangv naaiv. Liuz mbuo yaac buatc taux Yesu Giduc nyei nyungc zeiv orqc, dongh ziepc zuoqv nyei zoux ei Zaangc Diex paaiv daaih nyei jauv, paaiv daaih nyei waac se njiec naaiv baamh gen ndongc haaix kouv, ndongc haaix mun yaac diev. Hnangv nor mienh muoz, mbuo ni, meih caux yie ni, hnangv haaix nor mbuo a'hneiv yaac ziepc zuoqv gan jienv Ziouv Tin-Hungh mingh fai ziepc zuoqv gan longx Ziouv Tin-Hungh fai? Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc. Laah hiuv duqv daaih loh, jangx wuov heuc lai-bieiv nor. Lai-bieiv oc. Lai-bieiv nor, zinh ndaangc aengx jangx duqv la'benx lai-bieiv nanv jienv wuov lai-lingh wuov, lai-lingh nyei ga'naaiv lai-bieiv. Laengz zingh oc. Laengz zingh dauh wuov Muangz Zou, Muangz Zou doic yiem zingh mbuo daaih. Nor laengz zingh oc. Nor mienh muoz nor, yaac fuqv fin-saeng aac, hnangv nor wuov ih hitv caux duqv haiz ga'liemh fin-saeng nyei fai a'jang haiz koi dangh maiv oc, yaac fuqv fin-saeng. Ga'liemh fin-saeng bieqc mv duqv oc. Yie hnamv daaih ninh bieqc duqv i nzunc mv baac bieqc liuz ndutv, bieqc liuz ndutv. Yie hnamv daaih ninh nyei douz daic, ninh nyei computer mv haih zoux gong nor, ninh nyei phone mv baac daaih Hnangv gorngv ndau wuov สัญญาณ mv henv bei oc. Ndau wuov สอง mv henv, naaiv daaih mv haih bieqc mv bei. Guei Liuz Saeng duqv mbenc daaih taux, ndau wuov oix bun mbuo bieqc hnyouv taux hnangv nor, ziepc zuoqv nyei zoux Tin-Hungh nyei zinh nyaanh. Nor, ndau wuov mv baac ninh ndau wuov bieqc mv duqv. Mv baac mienh muoz, mienh muoz hiuv duqv nyei orqc, Tin-Hungh bun mbuo ceix fuqv bun mbuo maaih mbuo nyei jauv-dingh zinh nyaanh haaix, se mv zeiz longc weic mbuo ganh, bun mbuo longc weic Tin-Hungh. Mbuo horpc zuqc ziepc zuoqv nyei hnyouv bun Tin-Hungh, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Hiuv daaih tov Tin-Hungh tengx jienv hitv dangh duqv, ndau wuov duqv haiz fin-saeng. Ndau wuov, naaiv jaax gorngv nor oc, ziepc zuoqv naaic se benx ndau wuov ganh nyungc mbuo haih zorc nyei, gorngv mv ziepc zuoqv naaic aqc duqv zorc gorx mbuo mienh naaiv. Fu-sux Tin-Hungh nyei mienh gorngv mv ziepc zuoqv naaic gengh aqc duqv zorc gorx. Duqv guaix naaic gengh aqc duqv zorc haic. Liuz aeqv, ziepc zuoqv nyei gorn-ndoqv naaic bun taux yie ganh aqv, dongh norm dorngx tengx yie, yie hnamv daaih fih hnangv nyei bun taux dauh dauh, tengx yie haih benx ziepc zuoqv nyei mienh. Se dongh haaix nyungc? Yie nyei mbuox heuc La'saan. La'saan naaic mbuo mienh maaih gouv nyei, Saan Guv Guaix. Saan Guv Guaix. Mv baac Saan Guv Guaix haih goiv hnyouv daaih benx ziepc zuoqv nyei mienh nyei. Hnangv nor se weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo nyei Tin-Hungh nyei. Hiuv duqv mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh benx haaix dauh liuz aeqv, Tin-Hungh hiuv nyungc-nyungc, Tin-Hungh buatc nyungc-nyungc, Tin-Hungh cing-nzengc, Tin-Hungh ziepc zuoqv. Naaic mbuo hiuv duqv naaic liuz nor, dongh gan Tin-Hungh nyei mienh corc mv ziepc zuoqv nor, yie hnamv daaih ninh mbuo mv gengh hiuv Tin-Hungh nyei. Ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo corc bingx duqv mbuox Tin-Hungh nyei. Ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo corc waengc duqv mienh nyei, Tin-Hungh mv buatc. Naaiv dauh mienh naaic yie sienx gorngv ninh mbuo mv hiuv Tin-Hungh nyei. Hiuv Tin-Hungh, hiuv Tin-Hungh longx nyei mienh naaic ninh mbuo mv gaamv, mv gaamv pa'li pa'laaix nyei, ninh mbuo gengh zuqc ziepc zuoqv nyei. Mbuo yiem haaix hmuangx nyei dorngx, nqaengc nyei dorngx, Tin-Hungh buatc nzengc. Mbuo hnamv nyei jauv mv doix-diuc, mv cing-nzengc fai naaic Tin-Hungh zungv buatc nzengc aqv. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ndongc naaic nyei nor, yie sienx gorngv mienh mv gaamv, mv gaamv zoux mv zingx nyei. Norm dorngx yie hnamv daaih benx กุญแจดอกสำคัญ oc, Janx-Taiv waac gorngv benx fu'zeih dongh tengx mbuo ziepc zuoqv. Gorngv mv hiuv Tin-Hungh nor gengh zoux hnyouv pien ganh dauh, zoux hnyouv waengc ganh dauh, zoux guv guaix nyei za'eix, zoux Tin-Hungh nyei gong, longc guv guaix nyei za'eix fu-sux Tin-Hungh. Naaiv wuov gengh wuov buatc tengx wuov gamh nziex haic nyei, tengx wuov gamh nziex haic, gamh nziex haic. Hnangv wuov yaac fu fin-saeng gorngv nor, wuov dauh mienh daaih sienx Tin-Hungh za'gengh zieqv duqv naaiv dauh Tin-Hungh nyei nyuoqc. Mv zeiz gorngv la'guaih bieqc daaih sienx hnangv, la'guaih ndaam mengh gorngv, O, yie benx sienx Yesu nyei mienh hnangv. Weic zuqc naaiv lungh ndiev mbuo buatc camv nyei oc, yiem hnamv daaih norm-norm dorngx yaac maaih oc, Taiv deic yaac maaih, Janx-Zei Guoqv yaac maaih, Laauv deic yaac maaih, yiem Meiv Guoqv yaac maaih, ziex norm guoqv yaac maaih oc. Mbuo gorngv haaix nor, O, yie mbuo sienx, yie benx sienx Yesu mienh naaiv, mv baac haih pienx mienh, haih gorngv-baeqc, haih zoux zaqc, haih zoux dorngc zuiz nyei jauv oc, haih maaic ndie, haih zuangx mv horpc nyei jauv fai zoux ziex nyungc nyei jauv. Weic haaix diuc? Naaiv bun cing gorngv ninh mbuo mv zien hiuv duqv Tin-Hungh. Se gorngv ninh mbuo zien zien hiuv duqv Tin-Hungh nor, ninh mbuo maiv zoux naaiv deix jauv. Hnangv jangx yaac fu fin-saeng gorngv nor, zinh ndaangc mbuo gan mienv nor, mbuo haih gorngv weic wingc, haih bingx duqv mienv mbueix. Mv baac yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic, mbuo mv haih bingx duqv Tin-Hungh mbueix oc. Mv gunv meih yiem hmuangx haic nyei dorngx zoux cuotv nyei jauv, Tin-Hungh yaac buatc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, meih yiem hnyouv hnamv hnangv, Tin-Hungh zungv hiuv nyei nyuoqc. Hnangv naaic nor oc, hnangv naaic nor gorngv mbuo mv haih pienx duqv Tin-Hungh oc. Mbuo maiv haih pienx duqv Tin-Hungh. Hnangv naaic nor, gorqv-kaeqv zinh ndaangc mv gaengh buatc Guei Liemh fin-saeng bieqc naaiv. Guei Liemh fin-saeng aac, haiz yie mbuo nyei fai? Ih zanc haiz nyei. O, fin-saeng gorngv nyei qiex yie mbuo muangx haiz, haiz muangx mv haiz, muangx mv duqv, muangx mv zien, muangx mv zien ninh dingx laaih maiv waac. Hnangv naaic nor. Yie hnamv daaih ih muonz nor daaih fin-saeng dongh haaix daaih siepv nor daaih aqc dien bei. Weic zuqc nduov waac yie hnamv daaih ninh nyei internet nyei jauv mv nangc henv. Nor mienh muoz zuqc daux gaux weic Guliemh Fin-Saeng bun doqc daaih siepv deix, bun doqc daaih siepv deix liuz, Guliemh Fin-Saeng haih duqv bieqc daaih aengx caux jienv mbuo aengx taan deix orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor dangh Guliemh Fin-Saeng mbenc jienv mingh liuz dangh gorngv doqc ging daaih fai nor mbuo aengx bun qangx Guliemh Fin-Saeng. Zeiz nyei hnangv jiex aengx gorngv nor, ga'kengx mbuo gorngv nor orqc, zinh ndaangc mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh orqc, mv gaengh duqv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo tuix nyaanh dorngc hnangv nor bun mbuo hnangv nor. Nanv jienv tiux loh. A'hneiv gorqv, longx haic, longx haic aqv orqc. Fai mv deix maaih deix gorngv, uv, ninh mbuo tuix nyaanh dorngc bun mbuo nor, uv, laengz se gorngv, uv, laengz zingh Tin-Hungh orqc. Ceix fuqv mienh mv zeiz orqc, mv baac mbuo gengh ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh nor. Hnangv nor yaac fuqv fin-saeng gorngv ninh tuix nyaanh dorngc bun mbuo, mbuo zuqc hnangv nor. O, yie duqv nzunc nduov, maaih nzunc nor, nduov, maaih liangv aix mbuo jin, wuov missionary wuov, ninh check bun yie, maaih mienh jueic nyaanh bun ninh, ninh check bun yie 1100. Liuz yie mingh taux ธนาคาร liuz nduov wuov dorh check mingh zorqv nyaanh. Nzunc hnoi ganh dauh bieqc ndaangc mbuo duqv nzengc mi'aqv, cuotv mingh aqv. Yie daaih, daaih nqa'haav yie duqv nyaanh nzengc aqv, mv baac yie zueiz jienv ndongc naaic lauh. Hitv dangh maaih mienh nor, janx ziouc heuc yie mingh zorqv nyaanh. 1100 hnangv, mv baac ndongc naaic hlo, 300 ndongc naaiv. 300 ndongc naaic hlo. Yie gorngv, ceng naaic 1100 hnangv niaa, gunv yie ndongc camv nor, mienh saauv, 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 saauv benx 11,000. 11,000 liuz nzunc hnoi aqv, yie mbuox ninh gorngv, heuc meih mangc longx deix gaax nyei check naaic nduqc nduqc 1100 hnangv, meih bun 11,000 yie. Nor meih zoux dorngc aqv, ninh ziouc duqv pitv buoz bun yie oc. Gengh laengz zingh haic, nduov meih hnangv nor tengx yie, se naaiv yie zuqc jaauv deix nyaanh aqv, gorngv meih dorh mingh nor, meih zuqc yie mv maaih haaix nyungc nduov zorng-zengx gorngv nduov meih nyei lekc naaic 1100 hnangv, yie bun 11,000 naaic, yie ganh naaic zuqc jaauv aqv. Gengh a'hneiv gorx bun yie nduov, bun ninh hiuv duqv gorngv mbuo se Tin-Hungh nyei mienh, ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Jiex daaih duqv ih norm leiz-baaix naaiv nduov, yie geh jienv Siping mingh ndiev leiz-baaix dorngh. Aeqv, nduov mingh liuc leiz gong liuz yie geh Siping nzuonx nor duqv cuotv deix qaqv maah. Mv baac yie nzuonx taux biauv daaih liuz yie aengx hmuangx lungh maanz nor yie aengx mingh nzunc. Yie mingh taux leiz-baaix dorngh haiz maaih dauh jiex muangx nor heuc yie. Ninh gorngv, meih nyei mbuox heuc Ba'saan fai? Yie gorngv, Zeiz nyei. Meih nyei nyaanh mbuoqc yie dorh mingh an jienv leiz-baaix dorngh nyei wuov zipv fienx nyei baang wuov oc. Nor yie lomh nyei houc mbuoqc gengh maiv nyaanh mbuoqc lorqc. Aa yaa, naaiv ziangh haaix dingh laaih mingh, jangx duqv geh Siping wuov lamh taux biauv wuov caux yiem nyei niaa. Naaiv ziangh haaix ndortv mingh ninh gorngv, yie siou duqv meih nyei nyaanh mbuoqc yiem wuov meih nyei, dongh mingh meih biauv diuh jauv. Liuz aeqv, yie dorh mingh an jienv leiz-baaix dorngh wuov. Yiem naaic maaih yie nyei nduov wuov บัตรประชาชน orqc, ID, hnyouv cie nyei sou, caux credit card, i buo kuaaiv, aengx caux nyei bank card, aengx caux deix nyaanh zeiv, 100 lengh, yiem nzoih nzengc. Liuz gengh haiz a'hneiv gorx, maaih nyungc mienh nduov wuov ziepc zuoqv nyei mienh. Gorngv ninh dorh mbuo nyei credit card mingh longc la'haaix nor, dorh gengh aengx zuqc aengx zoux siang nyei nduov wuov hnyouv cie nyei sou, mv dongh hnoi naaic gengh mv maaih ziangh hoc, ninh mbuo mv bun ziangh hoc mbuo zoux nyei, weic zuqc COVID daaih mbuo buon nzengc daaih, mbuo mingh zoux mv duqv. Aqc gorx liuz aeqv, nduov wuov laengz zingh gorx Tin-Hungh maaih nyungc ziepc zuoqv nyei mienh, nduov wuov gengh tengx duqv mbuo, tengx duqv lungh ndiev maaih baengh orn njien-youh, tengx duqv nduov wuov ganh dauh. Yie sienx gorngv ninh benx dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc mv deix dorngx naaiv benx wuov Soviet Janx yiem, รัสเซีย Janx yiem, mv deix dorngx camv nyei. Liuz ninh mbuo mingh cuotv, ninh mbuo cuotv naaic hlo gorx, yietc naaiv norm cuotv naaic hlo gorx. Ninh mbuo yaac mv gamh nziex COVID, mv gunv COVID daaih ninh mbuo zoux leiz-baaix, Tin-Hungh jaax gorngv heuc mv dungx zoux leiz-baaix, mv baac ninh mbuo dorh mingh, mv buatc ninh mbuo gong zuqc baengx. Ninh mbuo gengh nduov fu-sux Tin-Hungh, cie buangv nzengc ninh mbuo nyei nduov jorpc cie nyei dorngx hnamv Tin-Hungh nyei mienh, yiem mv duqv dorngx camv nyei. Gengh tengx duqv yie mbuo nyei deix luonx zuonv longx haic, ziepc zuoqv nyei mienh. Bun ziangh hoc fin-saeng duqv yietc daaih nduov haih gorngv duqv waac mengh baeqc. Se fin-saeng se gorngv gau waac, qiex hnangv nor, fin-saeng se gorngv gau, guei liemh fin-saeng. Haiz nyei oc, fin-saeng gorngv gaax, gorngv deix mv baac haiz mv nangc tong dapc. Yie za'gengh naaiv, mienh phone naaiv horpc zuqc ninh maaih qaqv nyei, mv baac ninh yaac mv maaih qaqv liuz, yie hnamv daaih gorngv dangh naaiv ninh ganh aengx dingh oc. Yie hnamv daaih daaih benx ga'nyiec, ndau ga'nyiec nyei, ndau wuov douz ga'nyiec yaac daic nor nziex, ndau wuov ga'nyiec internet ga'nyiec wuov haav, ndau wuov biauv-ndiouh wuov deix jauv la'haaix benx. Nor guei liemh fin-saeng seix guon jienv video, seix guon jienv video, ninh gorngv gauh ngaengc deix fai, ninh nyanc dongz gauh zoqc deix fai? Mv nzunc ni, haiz gauh ngaengc deix fai? Guon jienv camera nyei, fin-saeng guon wuov camera. Guon camera, mv nzunc zuqc buatc ga'njang deix. O, hnangv nor, hnangv nor qiex haiz nyei loh. Mv nzunc gauh ngaengc deix oc, hnangv nor nziex gauh ngaengc. Mv nzunc nor haiz muangx duqv ngaengc nyei oc, fin-saeng. Hnangv naaic seix gaax fai? Seix gaax, seix gaax. Yie tov zuiz camv gauh laac liuz, laaix douz daaih hnangv nor mv haih, dongh wuov mbuo ganh nyei banh zeic mv maaih mi'aqv, mv haih zoux haaix nyungc aqv liuz. Mv baac ndau wuov laengz zingh fin-saeng, Yauh Fuqv fin-saeng, laengz zingh ndau wuov Wuonh Ceng caux Zanc Fei fin-saeng, yietc zungv gorngv taux deix jauv longx gau, tengx mbuo buatc ziex nyungc nyei ndau wuov Ging-Sou nyei waac yaac maaih, longx gau yaac caux jienv dongh wuov za'gengh zoux nyei sic, za'gengh mangc jienv nyaanh zamh-zamh nyei, mv baac aengx bun nzuonx janx orqc naaiv za'gengh benx dongh wuov tengx mbuo buatc gorngv ziepc zuoqv nyei jauv naaiv za'gengh longx haic. Yie jangx taux ndau wuov, gorngv taux ziepc zuoqv nyei Giduc mienh nor, ndongc haaix yaac ninh oix zuqc benx dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh yaac mbuoqc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh orqc. Liuz aqv, wuov yiem Cong-Mengh 11 zaang da'3 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, hnyouv zingx nyei mienh maaih ziepc zuoqv nyei jauv dorh ninh mbuo, mv baac hnyouv ngau hnyouv njuotv nyei mienh zoux maiv ziepc zuoqv nyei sic bun ganh zuqc mietc. Hnangv naaiv, mv yiemc Ging-Sou naaiv ninh gorngv mengh nyei, yaac gorngv daaih gaengh nyei tengx mbuo gorngv, se gorngv ziepc zuoqv nyei hnyouv maaih hnyouv zingx nyei mienh nor, maaih ziepc zuoqv nyei jauv dorh ninh. Mv baac dongh hnyouv ngau hnyouv njuotv nyei jauv nor, ndau wuov nziex ninh jiez gorn zoux buatc nyungc-nyungc longx nyei wangc nyei mv bei, mv baac taux setv mueiz nor ninh ganh mietc ninh ganh aqv. Naaiv Ging-Sou gorngv nyei waac orqc. Liuz aengx yiem wuov ndau wuov, Ziouv Yesu ninh ganh yaac gorngv taux yiem Lugaa 16 zaang 10 taux 12 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv. Ninh gorngv, haaix dauh yiem faix-fiuv sic zoux duqv zingx, yiem hlo nyei sic yaac zoux duqv zingx. Se gorngv faix-fiuv sic zoux maiv zingx, hlo nyei sic zoux, hlo nyei sic yaac zoux maiv zingx aqv. Se gorngv baamh gen nyei zinh nyaanh meih mbuo goux maiv zingx, haaix dauh oix bun meih mbuo goux zien zinh zoix? Se gorngv meih mbuo goux ganh dauh nyei ga'naaiv maiv zingx, meih mbuo ganh horpc zuqc duqv nyei ga'naaiv, haaix dauh bun meih mbuo, haaix dauh oix bun meih mbuo goux, haaix dauh oix bun meih mbuo oc. Naaiv se Ziouv Yesu ganh gorngv aqv. Yie loc jangx taux wuov, wuov zanc Fuqv-Jiem fin-saeng ninh gorngv joux mbuox wuov, mbuox waac-beiv lorqc. Ninh gorngv taux maaih dauh wuov zoux saeng-eix mienh nor, ninh gorngv daauh dangh ngaih ninh nyei saeng-eix jiez gorn naaic saeng-eix faix nyei. Ninh gorngv mbuox mingh mbuox ninh nyei fin-saeng, ninh gorngv, Fin-saeng aac, tov meih tengx yie daux gaux maah. Se gorngv yie nyei saeng-eix wangc nor, meih da'faanh duqv daaih nyei zinh nyaanh naaic ziepc gouv yie bun yietc gouv Tin-Hungh. Ninh hnangv naaic gorngv. Liuz ninh nyei fin-saeng gengh tengx ninh daux gaux. Liuz nqa'haav ninh nyei saeng-eix za'gengh wangc gau. Jiez gorn nor ninh ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh, mv baac nqa'haav nor saeng-eix wangc daaih duqv nyaanh camv gau, yietc hlaax nor ninh oix zuqc bun ziex ziepc cin nyei, benx waanc waanc nor orqc. Wuov nzunc hnoi ninh mingh naaic gaax fin-saeng gorngv, Fin-saeng aac, ih zanc nor gengh saeng-eix yaac wangc nor bun camv gau, ninh haiz zoux mv duqv naaic gaax ninh aengx bun hnangv, bun zoqc deix hnangv loz nor duqv nyei fai? Nor nduov wuov bieqc hnyouv nor Tin-Hungh gorngv mbuox ninh lorqc, wuov nzunc hnoi gorngv, bun hnangv loz nor yaac duqv nyei, yie aengx bun meih nyei saeng-eix daaih nqaang hnangv loz nor faix nyei. Naaiv nor ninh njaaux taux mbuo gorngv taux se gorngv nduov wuov, se gorngv mbuo faix nyei ziepc zuoqv nyei nor, mbuo hlo yaac oix mingh aqv, oix ziepc zuoqv nyei. Mv baac mv dauh naaic ninh mv maiv ndongc naaic ziepc zuoqv. Ninh faix nyei ziangh hoc ninh ziepc zuoqv nyei, mv baac zuov duqv ninh duqv camv daaih nor, ninh siemv duqv bun Tin-Hungh aqv. Naaiv se dongh mbuo maiv oix buatc nyei, dongh mbuo maiv oix zuotc nyei nyungc zeiv. Liuz yie jangx taux a'jang yaac fuqv fin-saeng gorngv taux juv naaic ziepc zuoqv nyei liuz, maaih ziex nzunc naaic juv naaic za'gengh hnangv nor ziepc zuoqv haic. Mv baac mbuo nyei sieqv ninh maaih dauh juv dorn naaic faix nyei. Ninh naaic mv maaih laengz zingh nyei hnyouv, ninh mv maaih en zingh nyei wuov. Se gorngv ninh mbuo haaix zanc bun ga'naaiv ninh nyanc nor, zorqv nzunc ga'naaiv kuv nyei bun jienv ninh nor, wuov nzunc hnoi mbuo mingh mv duqv fatv. Se gorngv mbuo mingh fatv nor, ninh haih ngaatc mbuo nyei, ninh nzauh heix mbuo zorqv ninh nyei ga'naaiv. Liuz yie buatc mv dauh juv naaic ninh longx ganh nyungc nyei, mv baac dongh mv diuc jauv naaic ninh za'gengh mv jangx taux mienh nyei en zingh. Aeqv, nduov wuov, yie gorngv taux naaiv se oix bieqc taux mbuo bun nzuonx mbuo nyei zinh nyaanh naaic mbuo caux Tin-Hungh aqv, mbuo, Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei, mbuo yaac horpc zuqc aengx bun nzuonx Tin-Hungh. Dongh wuov ziepc gouv nyei yietc gouv naaic se hnangv naaic nor. Se gorngv mbuo maiv la'kuqv Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei en nor, Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei nyungc-nyungc, mbuo daaih nyei mbuo yietc gouv mbuo oix dorh ziepc gouv, ziepc gouv nyei yietc gouv lorqc, tov zuiz, ziepc gouv nyei yietc gouv mbuo oix dorh yietc gouv bun nzuonx Tin-Hungh. Dongh wuov naaiv se dongh wuov dongh mbuo horpc zuqc zoux nyei jauv, dongh wuov dongh a'hneiv nyei jauv oc. Liuz aqv, dongh wuov mbuo nyei, gorngv taux mbuo nyei zinh nyaanh yaac fih hnangv nyei, mbuo ganh mbuo hnangv gaax, dongh wuov mbuo nyei buonc maaih deix mbuo ziepc zuoqv nyei bun ziepc gouv nyei yietc gouv nzuonx Tin-Hungh mi'aqv. Mv baac se gorngv dongh mbuo nyei buonc mbuo yaac oix zuqc aengx longc daaih horpc nyei, longc daaih Tin-Hungh a'hneiv nyei, longc daaih horpc nyei jauv. Se nyungc zeiv hnangv naaiv, nziex mbuo maaih deix naaic gaax, naaic yie ganh bietv daaih nyei nyaanh niaa, yie ganh longc yie nyei nza'hmien buonc, yie oix maaiz haaix nyungc yaac maaiz mv duqv fai? Mbuo longc duqv nyei lorqc, mbuo maaiz duqv nyei. Mv baac mbuo yaac zuqc gamh nziex Tin-Hungh nyei, weic zuqc Tin-Hungh dongh ceix fuqv bun mbuo wuov dauh, Tin-Hungh dongh bun mbuo, ceix nyungc-nyungc bun mbuo wuov dauh, bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo wangc siangx haih lorz duqv zinh nyaanh daaih tengx mbuo hmuangv doic wuov dauh. Hnangv naaiv, dongh mbuo longc nyei jauv mbuo yaac mv daan ei mbuo ganh nyei hnyouv longc nzengc. Mbuo longc mv baac mbuo yaac horpc zuqc jangx taux, ov, naaiv Tin-Hungh a'hneiv nyei fai? Nyungc zeiv se hnangv naaiv orqc. Yie sienx gorngv mbuo dorh mbuo nyei nyaanh mingh maaic diuv, mbuo dorh mbuo nyei nyaanh mingh maaic in, mbuo dorh mbuo nyei nyaanh mingh ndouv zinh. Dongh mv deix naaiv yie sienx, yie maiv sienx gorngv naaic Tin-Hungh buatc a'hneiv nyei jauv. Yie maiv sienx gorngv naaiv se horpc Tin-Hungh nyei eix nyei jauv nyei, weic zuqc naaic mv zeiz dongh wuov hopv diuv, mv zeiz tengx mbuo duqv longx nyei jauv. Maaic in dongh wuov buov daaih hoic mbuo nyei sin naaic mv zeiz tengx mbuo nyei sin zaangc nyei ga'naaiv. Ndouv zinh nyei jauv se yie cuotv seix yiem naaiv lungh ndiev daaih gox haic aqv, mv baac maiv haiz haaix dauh ndouv zinh daaih butv zoih jiex. Haiz haaix dauh yaac ndouv zinh nor, gunv zoux gunv baaic jienv mingh. Ninh nyei jaa-dingh ndouv njang nzengc. Ninh maaih nyei jaa-dingh maaic nzengc hnangv nor hnangv. Hnangv naaiv dongh mv deix jauv nor, mbuo sienx gorngv maiv zeiz Dongh wuov Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo longc mbuo nyei zinh nyaanh zoux nyei jauv. Aengx jiex mingh nor, nduov wuov, Tin-Hungh nyei guoqv nyei gong, maaih deix se mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh nor, maaih ziex nduov wuov nyungc gong nyei. Maaih deix mbuo yiem jiu-baang nyei, longc jiu-baang nyei nyaanh, maaih deix tengx goux jiu-baang nyaanh, zoux jiu-baang nyei zinh koux. Maaih deix mbuo aengx yiem wuov domh zuangx nyei, deix domh zuangx dorn siou nyaanh, siou domh zuangx ziex norm jiu-baang nyei zinh nyaanh fai ni. Maaih deix nziex mbuo siou dongh wuov maaih mienh camv nyei, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, fongc horc daaih aqv, bun lengc jeiv nyei mbuo longc zoux Tin-Hungh nyei gong, zunh kuv fienx fai hnangv haaix nor deix jauv. Aeqv, mbuo dongh naaic maaih ziex kang nyei mbuo hnangv naaic zoux. Liuz mbuo doqc jienv mingh mangc gaax ninh gorngv, se gorngv jiu-baang ginv haaix dauh, ginv haaix dauh jiu-baang nyei mienh yaac oix zuqc ziepc zuoqv nyei goux. Ginv jiu-baang nyei mienh daaih goux jiu-baang nyei nyaanh, ninh oix zuqc ziepc zuoqv nyei. Goux jiu-baang nyei nyaanh se maiv haih pienx, maiv haih nimc jiu-baang nyei nyaanh. Aengx goux jiu-baang nyei nyaanh, mv baac maiv zeiz nyaanh wuov dauh, maiv zeiz nyaanh wuov dauh, ninh haih lingc jiu-baang nyei nyaanh fai maiv bun jiu-baang longc nyaanh ei jiu-baang nyei jauv, mv baac oix ei ninh nyei hnyouv. Naaiv se mv zuqc aqv. Mv baac ninh goux jiu-baang nyei nyaanh se ninh haih goux hnangv, mv zeiz ninh nyei nyaanh, mv zeiz ninh maaih lingc goux naaic deix nyaanh. Jiu-baang dingc buatc horpc longc haaix nyungc jauv, ninh mbuo oix zuqc bun jiu-baang ei jiu-baang longc. Weic zuqc maaih deix mienh naaic ninh mbuo goux jiu-baang nyei nyaanh, zoux jiu-baang nyei zinh koux. Ninh mbuo zoux daaih hnangv gaax ninh mbuo maaih lingc, hnangv gaax benx ninh mbuo nyei nyaanh. Ninh mbuo oix longc haaix nyungc, ninh mbuo longc jiex qaqv nyei aapv jienv longc. Mv baac se gorngv dongh jiu-baang dingc daaih jauv, jiu-baang buatc horpc longc aqv, mv baac se gorngv ninh buatc mv horpc nor, ninh maiv bun longc, se mv zeiz dongh ninh zuqc nyei jauv. Ninh Tin-Hungh nyei bou zoux Tin-Hungh nyei nyaanh naaic, ninh ei jienv jiu-baang goux ziepc zuoqv nyei nyaanh, mv bun nyaanh laaih, mv bun nyaanh ziqc hnangv. Jiu-baang dingc longc haaix ndau, ninh horpc zuqc ei jienv wuov bun jiu-baang hnangv nor longc jienv mingh. Maaih deix se bun ndau wuov mbuo zipv domh zuangx nyei nyaanh daaih, mbuo aengx yiem mbuo wuov aengx bun cuotv mingh longc zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo yaac oix zuqc faix fim nyei, dongh mbuo zipv nyei ziangh hoc mbuo horpc zuqc maaih jienv daan lo haaix mbuo duqv zipv mbuoqc ziex, mbuo longc cuotv nyei mbuoqc ziex, longc cuotv bun haaix dauh mingh haaix norm dorngx zoux haaix nyungc gong. Mbuo mv deix jauv naaic mbuo zoux daaih, zoux daaih zingx nyei, bun mienh yaac, mienh yietv laaic duqv mbuo nor, mbuo haih zorqv sou-gorn daaih bun ninh mbuo mangc gorngv, O, mbuo zipv nyei nyaanh mbu'ziex, mbuo longc haaix diuc jauv, haaix dauh haaix dauh duqv longc mbu'ziex, haaix dauh haaix dauh duqv longc mbu'ziex zoux haaix nyungc gong. Liuz aeqv, mbuo maaih yietv maaih nyeic nyei hnangv nor bun mienh mangc, bun mienh buatc nor, mienh ziouc mv zuqc laaic mbuo, mienh ziouc haih taaih mbuo nyei, haih hiuv duqv mbuo gorngv mbuo se ziepc zuoqv nyei wuov nyungc bou aqv. Mv baac nyaanh naaiv se, se gorngv doic zuqc mbuo benx yietc dauh dongh wuov zipv deix nyaanh mingh longc, mbuo mingh longc zunh kuv fienx hnangv, mbuo nyei buonc maiv haaix dauh buatc aqv, mbuo ganh hnangv. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hiuv nyei lorqc, mv baac cuotv liuz Tin-Hungh nor mbuo ganh hnangv. Mbuo mingh ndaamv-jauv mbuo zoux mbuo longc maaiz deix baan fai, nziex maaiz deix baav wuom fai, mbuo cuotv cie fai, jiex mingh wuov douc mbuo yaac, mv gunv mbuo longc haaix nyungc mbuo yaac horpc zuqc ziepc zuoqv nyei. Mbuo qiemx longc nyei dorngx mbuo longc aqv, mv baac mbuo longc nzengc daaih nyei mbuo nzuonx daaih mbuo zuqc aengx, mbuo dongh wuov bun nyaanh mbuo wuov dauh mbuo, mbuo aengx dorh deix nyaanh nzuonx bun aengx siou jienv aengx zuov ganh kang gong, mbuo cingx daaih aengx longc. Wuov ndau wuov zinh nyaanh nyei jauv naaic se gorngv mbuo haih longc nor, mbuo ziepc zuoqv nyei yaac hnyouv zingx nyei longc nor, nyaanh naaic longx haic bun mbuo, nyaanh yaac tengx duqv hnamv haic. Mv baac se gorngv mbuo maiv ziepc zuoqv longc, mbuo yaac longc daaih maiv zingx nor, nyaanh naaic se haih zoux bun mbuo nyei hmuangv doic benx win-wangv, haih zoux bun mbuo nyei juangc gong zoux nyei mienh benx win-wangv, haih zoux bun mbuo juangc zoux nyei mienh maiv sienx mbuo, maiv taaih mbuo. Se gorngv yietc gauh mienh taaih mbuo gau, mienh hnamv gau mbuo, mienh duqv maaih mbu'ziex nyaanh fai zoux haaix nyungc benx domh zuangx nyei mienh daaih heuc mbuo goux mbuo siou, mv baac doix zuqc maaih nzunc mbuo hnyouv mv zingx mbuo zoux piatv mingh nor, naaic daaih mienh mv sienx mbuo nor, jiez gorn mienh maiv haih taaih mbuo, mbuo gorngv nyei waac mienh yaac maiv sienx, mbuo zunh nyei doz mienh yaac maiv zipv, mbuo taan nyei Ging-Sou, mbuo zoux nyei zingh ginx, mbuo gorngv nyei waac haaix nyungc baac, haaix nyungc yaac baac aqv lorqc, mienh mv buatc mbuo gorngv zien, mienh maiv haih sienx gorngv mbuo za'gengh haih ei mbuo gorngv naaic zoux jienv mingh. Se gorngv dongh taux norm ziangh hoc nor, mbuo nyei maengc naaic taux wuov, a'jang mbuo jiez gorn doqc yiem Cong-Mengh 11 zaang da'3 yiemc ndaauv mbuo ganh gorngv, laaix maiv ziepc zuoqv nyei sic bun ganh zuqc mietc. Jiez gorn naaiv mbuo ziepc zuoqv mv baac zoux zoux gunv zoux gunv laaix nyaanh, laaix mauv nyaanh, mueic jieqv nyaanh nyei jauv, mbuo zoux caqv-bouc liuz, wuov nzunc hnoi nor nqa'haav mienh gunv zoux gunv mv muangx mbuo. Wuov nzunc hnoi mbuo maiv, mbuo maiv, mbuo benx mbuo ganh zuqc mietc mbuo ganh nyei jauv wuov orqc hnangv nor. Hnangv naaiv cingx daaih oix orn mbuo dauh Giduc mienh gorngv, ziepc zuoqv nyei Giduc mienh nor, mbuo hnangv cingx jangx Yauh Fuqv fin-saeng njaaux mbuo gorngv yiem ziex nyungc mbuo nyei maengc, mbuo zoux nyei jauv, mbuo caux Tin-Hungh, caux mbuo nyei gorx-youz, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo ziepc zuoqv nyei, hnyouv zingx nyei zoux yiem diqc diqc jauv. Liuz jiex mingh zinh nyaanh mbuo yaac hnangv nor, ziepc zuoqv nyei longc, maiv gunv Tin-Hungh bun nyei fai domh zuangx nyei zinh nyaanh weic kuv fienx nyei gong mbuo goux deix nyaanh fai jiu-baang nyei nyaanh fai, jiex liuz taux mbuo ganh hmuangv doic, mbuo ganh bietv daaih mbuo ganh nyei buonc nyaanh aqv, mbuo yaac horpc zuqc longc, yaac longc daaih horpc nyei. Hnangv nor naaic aqv, mbuo haih duqv mienh taaih mbuo yaac taaih se longx nyei, mv baac mbuo mv zeiz buatc za'gengh jienv nyei dorngx. Mbuo oix taaih, oix mienh taaih se weic zuqc mbuo oix ziepc zuoqv nyei, oix bun mienh buatc mbuo zoux, buatc mbuo laengz nyei waac, buatc mbuo zoux nyei sic caux Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei. Wuov nzunc hnoi nor, mienh taaih Tin-Hungh ganh zuqc hiuv duqv mbuo benx Tin-Hungh nyei ziepc zuoqv nyei bou. Mbuo oix hnangv nor, mbuo oix buatc hnangv nor bun mienh yietc zungv caux jienv dongh hnyouv nyei, ziepc zuoqv nyei, hnyouv zingx nyei, zoux weic Tin-Hungh nyei gong. Wuov nzunc hnoi bun mienh yietc zungv yaac haih laanh sienx laanh, laanh caux jienv dongh hnyouv nyei juangc zoux jienv Tin-Hungh nyei gong mingh. Liuz nor, yie gorngv se gorngv daaih cou-cou nor hnangv nor. Mbuo oix zoux Yie hnangv daaih fin-saeng aengx ndutv nyei laah. Nor fin-saeng aengx ndutv mingh oc. Nor laengz zingh oc, laengz zingh guei liuz fin-saeng duqv aengx duqv taan deix mangc gaax dangh fin-saeng bieqc daaih nor, aengx buatc daaih nqaang daaih. Hnangv nor dangh fin-saeng oc, laengz zingh oc, wuov guei liuz fin-saeng. Ok, hnangv bieqc daaih aengx borqv jienv oc fin-saeng. Hnangv se mbuo hnangv liuz yie gorngv se sitv mueiz naaic nor mbuo mv haih faix. Fin-saeng nyei qiex mv nangc henv aqv. Fin-saeng aac, ndau wuov internet nyei jauv mv nangc henv aqv, beiv haiz qiex mv haih bieqc. O, hnangv naaiv nor, hnangv nor laengz zingh oc, guei liuz fin-saeng nor, ih muonz wuov internet maaih deix nyauv nyei jauv nor, hnangv nor se laengz zingh oc, guei liuz fin-saeng duqv taan deix lengc jeiv nyei gorngv taux ziepc zuoqv nyei weic nyaanh wuov bung oc. Fin-saeng yaac duqv porv mengh muonc nyei gorngv taux mbuo duqv daaih nyei 10 gouv 1 gouv yaac mbuo zuqc bun nzuonx mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc, benx Tin-Hungh nyei buonc liuz fai dongh mbuo zuqc zipv nyei nyaanh weic Tin-Hungh nyei gong dorh mingh zoux gong nyei ziangh hoc mbuo yaac oix zuqc ziepc zuoqv longc weic ei mienh bun daaih nyei oc. Hnangv naaiv nor, weic dongh mbuo zipv daaih hnangv gorngv mv deix mv nduqc nyaanh mienh bun daaih weic haaix nyungc nyei gong, mbuo yaac gengh oix zuqc dorh mingh dengv jienv wuov bung gong zoux oc. Hnangv naaiv nor, naaiv gengh benx longx haic nyei jauv dongh wuov mbuox taux mbuo oc, mbuox taux mbuo dauh dauh haih duqv ziepc zuoqv nyei weic zinh nyaanh mv bung oc. Hnangv naaiv nor, jangx Guoqv Liemh Fin-Saeng gorngv nor, norm baav jiu-baang oc, mienh fongc horc daaih weic haaix diuc? Hnangv naaiv, maaih deix dorh jiu-baang nyei mienh fai jiu-baang bieiv fai oc, wuov jiu-baang nyei mienh gox fai gunv gong mienh, wuov mienh oix fongc horc nyaanh bieqc nyei Tin-Hungh nyei oc, ziepc norm-norm leiz-baaix fongc horc nyei nyaanh a'hneiv nyei fongc horc, liuz fai ziepc gouv nyei yietc gouv yaac a'hneiv fongc horc, mv baac maiv oix bun cuotv, maiv oix bun cuotv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, oix siou jienv. Wuov, ih zanc yie oix bun mbuo nyei jiu-baang maaih nor, maaih nyaanh yie wuov บัญชี yie wuov sou daan camv nyei oc, nzaeng jienv, maiv oix bun. Se gorngv mienh gorngv, o, dorh daaih oix cuotv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong fai zoux cuotv mingh zunh kuv fienx fai, dongh ganh mv buatc caux jienv nor nzaeng jienv, mv oix bun naaiv deix nyaanh longc cuotv mingh. Hnangv nor zoux bun ziex dauh jiu-baang doic maiv oix fongc horc ziepc gouv yietc gouv bieqc jiu-baang aqv, weic zuqc duqv zorqv cuotv daaih longc. Duqv zorqv cuotv daaih longc oc. Naaiv yaac benx yietc nyungc nyei nyungc zeiv bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz mbuo. Tin-Hungh nyei nyaanh dongh yietc zungv yiem jiu-baang naaic, Tin-Hungh bun mbuo maaih buonc goux hnangv oc, mv zeiz nzaeng jienv, mv zeiz nzaeng jienv, mv zeiz oix zuqc mangc gaax บัญชี nyei nyaanh haaix zanc camv deix, haaix zanc gauh camv jienv, siou jienv, hlorv jienv, mv bun cuotv mingh dengv Tin-Hungh nyei gong. Hnangv nor, lengc jeiv nyei wuov, mv kang nor wuov, yie fuqv fin-saeng aac, tov tengx aengx taan deix dien weic hnangv gorngv taux a'jang yie gorngv naaiv deix jauv oc, gorngv taux zinh nyaanh yiem jiu-baang gu'nyuoz horpc zuqc longc cuotv, mv zeiz siou jienv, mv zeiz hlorv jienv. Koi dangh maiv oc fin-saeng. Zeiz nyei, laengz zingh Guv Liemh fin-saeng duqv gorngv taux naaiv norm dorngx bun mbuo mengh baeqc oc. Mbuo hiuv duqv gorngv nduov, Ging-Sou njaaux mbuo gorngv mbuo fongc horc zinh nyaanh daaih yiem jiu-baang naaic se weic longc yiem Tin-Hungh nyei gong, mv zeiz fongc horc daaih siou oc. Nduov, mbuo fongc horc daaih weic nduov mangc gaax jiu-baang qiemx zuqc yungz zuqc douz mienh fai jiu-baang qiemx zuqc fungx wuov haengh douh cuotv mingh ganh norm guoqv zunh kuv fienx fai nduov qiemx zuqc oix zuqc longc yiem leiz-baaix dorngh qiemx longc nyei jauv, fai nduov aengx longc cuotv mingh nduov tengx ga'naanh nyei mienh fai qiemx zuqc tengx nyei mienh yiem ziex norm dorngx bun Tin-Hungh nyei gong hnyangx jangv mingh. Nyaanh naaic mbuo longc ninh se daaih haih benx gong. Gorngv mbuo siou nor ninh mv haih benx cuotv haaix nyungc gong, se kungx siou jienv wuov hnangv. Liuz mbuo horpc jiu-baang horpc zuqc nduov caangh laangh daaih dingc gorngv yietc hnyangx yietc hnyangx naaiv mbuo longc mingh haaix bung ndau mbu'ziex, longc mingh haaix bung ndau mbu'ziex liuz aeqv, bun jiu-baang maaih leiz duqv caux jienv dingc. Liuz jiu-baang se daaih maaih, jiu-baang mienh se daaih haih jorm hnyouv jangx jienv fu-sux gorngv, o, nduov naaiv nyaanh longc mingh yiem horpc nyei jauv. Liuz mbuo yaac jorm hnyouv yaac aengx oix fongc horc gapv jienv aengx zoux jienv Tin-Hungh gong mingh. Se gorngv mbuo kungx siou jienv, se mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo hnangv nor, dorh daaih siou hnangv. Fai maaih deix gorngv, o, siou daaih bun mbuo nduov mingh gaav zoux za'eix naaic yaac mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo hnangv nor longc zinh nyaanh. Za'gengh longc yiem Tin-Hungh nyei gong naaiv nyungc, bun Tin-Hungh nyei gong hnyangx jangv mingh. Liuz se gorngv mbuo hnangv nor fongc horc, Tin-Hungh buatc mbuo maaih hnyouv dorh mingh longc yiem Tin-Hungh nyei gong, Tin-Hungh aengx ceix fuqv bun mbuo jaax maaih camv. Yie ganh yaac duqv nduov dorh jiu-baang daaih dingc jienv, yiem dingc jiu-baang 20 lengh hnyangx, liuz buatc za'gengh buatc hnangv nor. Gorngv mbuo maaih dorngx qiemx longc, mbuo duqv daaih mbuo gengh dorh mingh longc nor, jiez gorn mbuo yietc hlaax nyieqc fongc horc 4000 ndorn, duqv 4000 ndorn hnangv. Liuz nqa'haav mbuo jiu-baang qiemx zuqc maaih dorngx longc camv, yietc hlaax nyieqc 8000. Liuz mbuo za'gengh longc, Tin-Hungh za'gengh bun, za'gengh duqv bieqc 8000 fai 6000 nyei dorngx. Aengx nqa'haav jiu-baang aengx qiemx zuqc maaiz leiz-baaix dorngh, aengx qiemx zuqc nduov longc mingh lunx nyei fin-saeng, mbuo aengx zuqc jaa Baac wuov deix hnyangx mbuo qiemx zuqc longc nyaanh naaiv 15000 wuov, Tin-Hungh gengh bun 15000. Hnangv nor, mbuo longc qiemx hingh, mv maaih siou, mv baac mbuo gengh duqv daaih longc wuov mbuo qiemx zuqc longc wuov nyei. Yaac Tin-Hungh gengh ceix fuqv bun jiu-baang hnangv nor. Gengh nduov, dongh daaih duqv deix mienh jaa yaac mv camv la'haaix, mv baac Tin-Hungh gengh bun mbuo maaih daaih gaux longc nyei. Naaiv gorngv mbuo siou jienv nor, hnamv daaih, o, siemv duqv longc, siemv duqv nduov maaiz leiz-baaix dorngh, siemv duqv nduov fungx zunh doz mienh cuotv mingh, siemv duqv fungx missionary, siemv duqv longc mingh bun hnyouv gorn zunh kuv fienx aqv. Mbuo, yie sienx gorngv mbuo daaih maaih 4000 hnangv loz. Mv taux 15000 yaac mbuo nyei รายได้ naaic mv taux 15000, mbuo fongc horc bieqc nyei mv taux 15000, mbuo zuqc mbuo nyei sienx fim mbuo naaic hnangv nyei. Mbuo sienx fim 4000 hnangv, 4000 hnangv, 2000, 2000 hnangv, siemv duqv longc dongh naaic hnangv nyei. Nor laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng. Guv Liemh fin-saeng aac, aengx haiz nyei fai, haiz se aengx maaih deix hnyouv jaa mangc gaax qiex bieqc henv fai oc. Se gaax haiz nyei, haiz gaengh nyei mv baac mv hiuv duqv fin-saeng wuov haiz nyei fai. Haiz oc, haiz gaengh deix oc, fin-saeng gorngv maaih deix hnyouv jaa. Yie oix jaa nqa'haav se ndau wuov, maaih diuc mbuo goux zinh nyaanh naaic, mv gunv jiu-baang nyei fai benx mbuo nyei domh zuangx nyei gong fai nor, ndau wuov, mbuo horpc zuqc wuov mbuo goux nyei daan naaic mbuo bun mbuo nyei gong-mienh yietc zungv caux jienv hiuv. Se gorngv ninh mbuo caux jienv mbuo hiuv nor, ninh mbuo gauh maiv haih laaic mbuo, gauh hiuv duqv gorngv mbuo naaic mbuo zoux gong horpc nyei, mbuo cingx nyei, mbuo zoux nyei mbuo mv maaih dorh bingx haaix dauh, mbuo zoux nyei mbuo bun dauh dauh hiuv duqv nyei. Dongh wuov mv zuqc hiuv deix mbuo yaac mv zuqc bun ninh mbuo hiuv lorqc, mv baac dongh wuov horpc zuqc hiuv nyei wuov deix gong-mienh lengc jeiv nyei dongh caux mbuo zoux gong, caux jienv mbuo mbenc mbuo nyei gong zoux jienv mingh deix naaic mbuo horpc zuqc biux mengh bun ninh mbuo hiuv duqv liuz aeqv, se gorngv doic zuqc ganh dauh naaic taux naaic deix mbuo goux nyei zinh nyaanh nor, doic zuqc mbuo maiv oix naaic mbuo fai, doic zuqc mbuo mv yiem fai nor, ganh dauh ninh mbuo yaac haih tengx jienv mbuo porv mengh bun ganh dauh haih duqv bieqc hnyouv nyei. Hnangv nor naaic aqv, zoux bun mienh yaac kuh bungx hnyouv mbuo, zoux bun mienh yaac mv nangc maaih dorngx laaic mbuo, caux zoux bun mbuo nyei zoux gong doic ninh mbuo yaac hungh heic nyei caux mbuo zoux gong, hungh heic hnyouv fih hnangv nyei. Hnangv nor naaic za'gengh yie ganh naaic yie buatc naaic benx jauv yie heuc dongh wuov mbuo zoux daaih bun mienh mv maaih dorngx laaic mbuo nyei jauv, mv maaih dorngx bieqc hnyouv hnamv daaih mbuo hnyouv mv zingx nyei jauv wuov nyungc. Hnangv nor laengz zingh lorqc bun naaiv. Laengz zingh, laengz zingh guv liemh fin-saeng oc. Gorqv-kaeqv oix maaih deix hnyouv jaa fai? Gorqv-kaeqv maiv hnyouv jaa oc. Laah, nduov gorqv-kaeqv zuqc mbenc jienv deix deix ga'naaiv. Ih zanc naaiv bungx camv bung haic. Fin-saeng yietv cuotv mingh nor zuqc baeng nyungc daaih, baeng nyungc daaih div. Laengz zingh, laengz zingh gorqv-kaeqv oc. Hnangv nor, mienh muoz mbuo ei buatc sekv haic niaa, mbuo buoz njormh nzengc nyei fai oc. Fungx deix waac, fungx deix mba'ndoqv, fungx deix mba'ndoqv nyei, fungx deix mba'nziu daaih oc. Bun cing gorngv meih mbuo ziouc se gaengh njormh oc. Benx deix hnyouv qaqv daaih oc. Gaengh njormh oc, yie mbuo gaengh njormh, gaengh bun mbuo njormh oc. Hnangv nor laengz zingh. Hnangv nor aengx setv mueiz nyei jauv, oix gorngv taux i norm ziepc zuoqv nyei jauv, ziepc zuoqv nyei Giduc mienh orqc. Hnangv naaiv nor, fuqv fin-saeng aac, oix bun fin-saeng tengx dau deix taan deix dangv mangc gaax guv liemh fin-saeng nyei, yaac tengx jienv qiex longx nor. Ziepc zuoqv nyei Giduc mienh orqc, liuz aeqv, yiem i bung orqc, yiem i bung ziepc zuoqv nyei. Da'yietv, taux Ziouv Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh bun nyei lingc gorngv hnamv Ziouv nzengc hnyouv, nzengc zeix, nzengc qaqv, nzengc cong-mengh. Hnangv naaiv nor, mbuo ziepc zuoqv nyei yiem Tin-Hungh naaiv bung, hnoi-hnoi nyei maengc mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor longc mbuo nyei maengc. Ziepc zuoqv nyei, mv gunv jiez sin daaih nyei jauv fai yietc hnoi yietc hnoi nyei maengc, mbuo hnangv haaix nor longc mbuo nyei maengc weic Tin-Hungh. Ziepc zuoqv nyei Giduc mienh yiem Tin-Hungh naaiv bung. Liuz da'nyeic, ziepc zuoqv nyei, da'nyeic norm lingc se hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Hnangv nor da'nyeic diuh lingc orqc, mangc gaax guv liemh fin-saeng naaiv qiex longx nor, tov guv liemh fin-saeng dau wuov hnamv mienh se ziepc zuoqv nyei Giduc mienh dongh yiem mbuo jiu-baang doic fai yiem hmuangv doic fai yiem naaiv caux mienh nor maah, caux juangc laangz mienh, caux juangc jiu-baang mienh, hnoi-hnoi nyei maengc dongh mbuo ziepc zuoqv nyei Giduc mienh mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor longc maengc fai hnangv haaix nor zoux weic ganh dauh oc. Hnangv nor mienh muoz laengz zingh oc. Gorngv liuz mbuo bun cing gorngv muangx gaengh njormh mbuo aengx zatv deix mbu'ndongx nyei, zatv deix hnyouv qaqv bun yietc zungv. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor gu'nyuoz fin-saeng aac, yiem fuqv fin-saeng aac, tov fin-saeng dau yiem wuov ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh wuov bung oc, hnoi-hnoi nyei maengc. Mbuo mienh waac duqv lorz deix nyei, nduov hnamv Tin-Hungh, nduov taaih Tin-Hungh, liuz aeqv, za'naaic weic hnamv ninh, weic taaih ninh, za'naaic nduov caux ninh jiu tong camv liuz, za'naaic nduov ziepc zuoqv nyei hnyouv bun ninh. Hnangv mbuo hnamv mbuo gorngv waac mienh fai hnamv mbuo nyei auv nor, mbuo hnamv haic, mbuo hnamv haic mbuo die naaic, mbuo gengh haic nduov taaih ginx haic ninh nor, mbuo gengh nduov zoux hnyouv zingx nyei bun ninh, za'gengh longc nzengc hnyouv zoux weic ninh. Hnangv mbuo yiem hnangv jaax gorngv หนังจีน fai hnangv Janx-Taiv deic-bung nyei nduov baeqc fingx, zorqv mbuo hnamv mbuo nyei hungh diex oc, mbuo heuc สวามิภักดิ์ fai nduov มีความจงรักภักดี nor. M'deix waac mbuo mienh mv nangc maaih. Mv baac nduov mbuo gengh taaih haic ninh liuz, mbuo za'naaic nduov za'gengh fungx mbuo nyei maengc weic fu-sux ninh aqv. Nduov mbuo gengh fungx mbuo nyei maengc fu-sux zoux weic ninh aqv. Liuz za'naaic nduov ziepc zuoqv nyei tengx ninh, zoux weic ninh aqv hnangv nor. Mbuo ndorm muonz nyei maengc caux Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hlo haic, Tin-Hungh cing-nzengc haic, Tin-Hungh hnamv haic mbuo, Tin-Hungh siev ninh nyei ndoqc Dorn weic mbuo. Nor mbuo yaac za'naaic aengx hnamv Tin-Hungh da'nqaang. Hnamv Tin-Hungh da'nqaang daaih nor, nduov mbuo za'naaic taaih ginx Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh daaih, nduov mbuoqc Tin-Hungh. Liuz mbuo nyei hnyouv naaic haiz nduov mv oix zoux bun Tin-Hungh dangx hnyouv, mv oix zoux Tin-Hungh nduov ndortv hnyouv weic mbuo zoux nyei sic, weic zuqc mbuo taaih haic ninh, ninh taaih, ninh hnamv mbuo ndaangc nyei. Hnangv naaic nor ndorm muonz mbuo nyei maengc ziouc mbuo jangx taux ninh, caux ninh jiu tong gorngv waac, liuz lorz ninh nyei za'eix. Mangc gaax Tin-Hungh za'eix weic yie ih hnoi hnangv naaiv nor, Tin-Hungh nyei za'eix weic yie ih hnoi bun yie zoux haaix nyungc. Liuz Tin-Hungh nyei za'eix bun yie hnangv nor longc ziangh hoc yiem yie ndorm muonz nyei maengc weic ninh. Nor mbuo ziouc caux ninh jiu tong daaih, mbuo hiuv ninh nyei za'eix, mbuo ziouc gengh ei jienv naaic zoux nyei, zoux weic bun Tin-Hungh. Dongh mbuo hnamv wuov dauh, mbuo taaih wuov dauh, dongh mbuo ziepc zuoqv hnyouv bun ninh, bun ninh nduov zoux bun ninh a'hneiv, zoux bun ninh nduov bun mbuo ganh yaac duqv haiz, o, Tin-Hungh nyei maaih en zingh bun mbuo haiz, mbuo ih hnoi mbuo duqv zoux mbuo nyei buonc weic Tin-Hungh, bun Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh oix mbuo zoux wuov, liuz mbuo ziouc duqv haih buangv hnyouv buangv eix mbuo nyei ndorm muonz nyei maengc caux mbuo nyei seix. Wuov nyei seix naaiv yie gengh hnamv haic Tin-Hungh, weic Tin-Hungh hnamv yie ndaangc, yie ziouc duqv longc yie seix nyei maengc naaic doic Tin-Hungh oix bun yie longc wuov. Hnangv nor, se nduov ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh se hnangv nor, hnamv Tin-Hungh se hnangv nor. มีความจงรักภักดี มีความสวามิภักดิ์ liuz maaih nduov ziepc zuoqv hnyouv bun ninh, mv hnamv pienx ninh, mv hnamv waengc ninh. Nor laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng duqv taan deix bun mbuo duqv buatc taux gorngv mbuo ziepc zuoqv, mbuo benx ziepc zuoqv nyei Giduc mienh weic bun Tin-Hungh mv bung se hnoi-hnoi nyei maengc dongh mbuo oix zuqc nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv benx ziepc zuoqv nyei mienh yiem leiz-baaix hnoi hnangv oix hopv jienv Ging-Sou nyei waac hnoi mingh baaux nzung ceng Tin-Hungh, mingh koi Ging-Sou daaih doqc hnangv, mv zeiz. Mv baac hnoi-hnoi hnangv jangx fin-saeng gorngv, hnoi-hnoi caux Tin-Hungh gorngv waac, daux gaux caux Tin-Hungh, hnoi-hnoi jiez sin daaih lorz qangx muangx Ging-Sou nyei waac, lorz qangx doqc Ging-Sou. Naaiv bun mbuo hnangv haaix nor nitv fatv jienv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, nitv fatv hnangv jangx fin-saeng gorngv, dongh mbuo hnamv mbuo nyei gorngv waac gorngv waac doic wuov, haaix zanc yaac oix mingh nitv fatv nyei, haaix zanc yaac oix mingh mangc jienv hmien. Hnangv gauh kaeqv zinh ndaangc hnangv jang gorngv benx 18 nyei, houh saeng lunx wuov. Haaix zanc yaac oix buatc jienv hmien haac. Meih gorngv naaic m'daaih ei jienv meih nyei buonc lorqc laanh, daaih meih mv baac da'hnangv jiex daaih naaic. Zinh ndaangc wuov yie nor gengh se wuov mingh buangh, mv zeiz mbuo zinh ndaangc naaic mbuo mv zeiz gorngv gorngv waac mienh lorqc, mv baac mbuo gorngv mbuo fiev fienx jiu tong doic hnangv. Yie mingh lorz naaic gengh se jiex norm mbong, jiex norm mbong nyei hnangv nor yangh jienv mingh aqv. Mv baac haih fatv haic lorqc, mv go aqv. Yietc norm mbong naaic juix nyei mv baac haih yangh qaqv henv nyei, yie haaix ndau daaih mv hiuv. Ih zanc naaiv se mv hnamv mingh loh ih zanc naaiv. Zinh jang gorngv taux ndau wuov, ga'san gorngv taux norm nyungc zeiv yaac laengz zingh haic. Gorngv taux ndau nduqc tuix nyaanh bun dorngc wuov orqc, liuz nor tuix nzuonx bun ninh mbuo. Yie hnamv daaih mbuo ziex dauh, ziex dauh buangh zuqc nyungc jauv nyei orqc. Mienh maaih ga'naaiv mienh tuix nyaanh bun fai, mienh nyei nyaanh ndortv mbuo zipv mbuo nzauz duqv fai mbuo aengx daaih mingh bun ninh mbuo fai orqc. Gorngv taux naaiv yie jangx zuqc ndau wuov, bun hnyangx nyei dorngx orqc, bun hnyangx jiex daaih yietc hnyangx nyei dorngx beiv, jiex ndaangc COVID wuov lorqc, zungv hnyangx lengh loh orqc. Naaiv yie geh wuov nzangv, yie geh wuov nzangv nor, janx njiec nzangv nzengc, yie mv baac njiec lorqc. Yie njiec naaiv yie yietv jiez sin njiec naaic buatc ndau wuov maaih norm nyaanh mbuoqc yie wuov nyei, maaih norm nyaanh mbuoqc yie wuov, yie za'naaic zietv, janx njiec nzengc, zorqv ninh nyaanh mbuoqc daaih. Yie liemh zeih hnamv gorngv, naaiv mingh bun ndau wuov niouv nzangv haaix dauh fai, bun haaix dauh fai nor. Naaiv haaix dauh yaac mv hiuv, benx haaix dauh yaac mv hiuv nyei. Naaiv se nanv jienv nzuonx daaih, caux nyei sieqv dorn gorngv haaix dauh nyaanh mbuoqc hiuv yie mbuo nzangv nzauz daaih naaiv, dangh gaeqv bun haaix dauh nyei naaiv, mbuo bun janx-baeng fai, bun haaix dauh. Naaiv se nqa'haav zuqc heuc ndau wuov, yie mbuo heuc ndau wuov, yie mbuo Janx-Taiv deic naaiv, yie naaiv se lorqc naaiv, yie mbuo heuc จสร้อย orqc, naaiv benx ndau wuov dienx taaih. Dienx taaih naaiv maaih mienh muangx camv haic. Norm dienx taaih yie naaiv sienx lorh naaiv, naaiv yie heuc mingh norm dienx taaih weic zuqc yie caux janx norm dienx taaih janx caux doic yie hiuv nyei, naaiv yie heuc ninh. Yie yietv heuc bieqc naaiv ninh ziouc norm ziangh hoc ninh gorngv jienv waac yie wuov dienx taaih nyei. Naaiv ninh orn ninh nor ninh heuc koi aqv, koi aqv naaiv yie koi daaih gu'nyuoz mangc wuov บัตรประชาชน naaic benx คนนราธิวาส nyei, yie ndiev ภาคใต้ janx. Naaiv mbuox ndau wuov ninh nyei mbuox, aengx mbuox ninh nyei nzaangc liuz nor, ninh mbuo zaah mangc gorngv yie ndiev naaic, ninh mbuo lorz duqv เบอร์โทร daaih ninh mbuo heuc cuotv ndiev ภาคใต้. Heuc ndiev ภาคใต้, ภาคใต้ aengx heuc taux Faac Sen Lorh dongh muoqv nyaanh diex laaih dauh. Ninh zuangx hiuv duqv gorngv ninh nyaanh mbuoqc diex laaih nyei. Naaiv ninh heuc taux naaiv Sen Lorh daaih, heuc ndiev, dienx taaih heuc njiec ndiev go nyei ndiev ภาคใต้ wuov, ninh aengx njiec heuc faaux naaiv ninh doic se daaih, ninh se daaih aengx heuc nzuonx daaih taux yie lorz yie. Nzunc baav naaic se gorngv naaic mbuo haih maaih, se gorngv mbuo mv za'gengh, yie mv zeiz gorngv yie ganh ndau ziepc zuoqv lorqc, mv baac mbuo hnangv naaic mbuo mv zuqc tuix lorqc, mbuo lorz mv buatc ba'ziouv naaic, naaiv mv zuqc lorz jauv zoux, siou jienv naaiv fai. Naaiv mv baac deix nor gengh seix hnyouv, za'gengh seix hnyouv taux nyei jauv nyei. Naaiv mbuo se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo za'gengh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv nor, mbuo mv baengh orn longc, mv maaih njien-youh hnyouv longc, mv oix dongh mienh nyei. Za'gengh mienh hnyouv beiv mbuo hnyouv daaih fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo ndortv nor, gengh nzauz duqv, aengx duqv nzuonx nor za'gengh longx haic. Hnangv ndau wuov, hnangv gorngv jiex daaih mv baac yie mv baac daaih maaih jiuv ndortv nyei lorqc. Nyienh sieqv dorn mv baac jiuv ndortv, ndortv nyaanh aengx caux jienv ndau wuov zien-zien nor nyaanh mv camv lorqc, mv baac maaih ndau wuov forv-zeih caux jienv naaic nyei, forv-zeih la'haaix nyei ga'naaiv yiem jienv naaic, aengx caux jienv ndau wuov mbuo nyei ID card la'haaix yiem jienv naaic camv nyei nor. Janx fungx nzuonx nor mbuo zuqc gaengh haiz hei gorx, zungv maaih nyaanh, maaih nyaanh mbu'ziex yiem naaic nyaanh mbuoqc daaih baeng cuotv bun mbuo nzengc nyei. Mbuo ganh duqv deix, wuov deix mbuo nyei heuc ID card nzuonx daaih longx haic. Yie hnamv daaih mv norm taux nor mv baac ziepc zuoqv nor mv baac tengx duqv mienh camv haic, laengz zingh oc. Nor laengz zingh oc, laengz zingh. Hnangv nor a'jang gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh oc, ziepc zuoqv nyei Giduc mienh yiem Tin-Hungh bung mbuo zanc hnoi-hnoi oc, jangx jienv lorz Tin-Hungh, kaux nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, zanc-zanc jorm hnyouv nyei hnamv Tin-Hungh, yiem lungh ndorm, lungh aanx, lungh muonz zanc-zanc jangx jienv Tin-Hungh wuov nyei hnangv. Hnangv naaiv nor, hnangv nor guei liemh fin-saeng aac, guei liemh fin-saeng nyei qiex gorngv deix waac oc. Hnangv nor, a'jang gorngv taux oc, ziepc zuoqv nyei Giduc mienh hnoi-hnoi, yietc hnoi dongh mbuo jiez sin daaih longc maengc. Hnangv nor mbuo ziepc zuoqv Giduc mienh weic hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor, mbuo hnangv haaix nor zoux weic mienh, mv gunv jiu-baang doic, mv gunv laangz zaangc mienh fai mbuo oix hnangv nor zoux bun taux ninh mbuo. Laengz fin-saeng naaic liuz, bun yie ganh bieqc hnyouv nor, nduov wuov mbuo baamh mienh naaic mbuo mv maaih haaix dauh haih maaih qaqv gorngv mbuo haih ziepc zuoqv gaux. Se gorngv mbuo oix ziepc zuoqv nyei bun mbuo nyei hmuangv doic, bun mbuo nyei jiu-baang doic, mienh muoz doic, mv baac mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh da'yietv ndaangc liuz mbuo caux Tin-Hungh ziepc zuoqv, mbuo ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Daaih zuqc bangc Ging-Sou nyei waac, mbuo zuqc bangc daux gaux nyei jauv Tin-Hungh. Liuz aeqv, jiex mingh wuov douc mbuo yaac yietv caux Tin-Hungh ziepc zuoqv liuz nor, mbuo gamh nziex Tin-Hungh, mbuo taaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc liuz aqv, wuov nzunc hnoi mbuo ziouc haih dorh mbuo ganh nyei maengc daaih aengx taan bun ganh dauh. Dongh mbuo haih gamh nziex Tin-Hungh, dongh mbuo haih taaih nyei jauv, dongh mbuo nyei Ging-Sou, mbuo daux gaux nyei jauv daaih, mbuo aengx taan bun mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei jiu-baang doic yietc zungv aqv. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo maaih hnyouv, mbuo maaih hnyouv oix bun ninh mbuo hiuv Tin-Hungh. Zoux jienv deix nor, yie sienx gorngv O, hnangv nor fin-saeng nyei dienx aengx ndutv, aengx ndutv mingh orqc, dienx ndutv ndutv bieqc bieqc. Hnangv naaiv nor, mienh muoz zeiz nyei orqc, dongh mbuo benx ziepc zuoqv nyei Giduc mienh orqc, mbuo hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Maiv dungx la'kuqv mv joux waac gorngv hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Hnangv naaiv nor meih ziepc zuoqv hnangv haaix nor, meih ganh hnamv meih ganh, meih oix zoux hoic meih ganh fai? Meih oix pienx ganh fai? Meih oix zoux doqc ganh fai? Mbuo mv hnangv naaic zoux weic mbuo ganh jangx. Hnangv naaic nor mbuo hnangv haaix nor hnamv mbuo ganh, mbuo yaac oix zuqc hnamv mbuo nyei jiu-baang doic, hnamv mbuo hmuangv doic fai hnamv ga'hlen mienh hnangv hnamv ganh nor. Hnangv naaic nor mbuo nyei hnoi-hnoi maengc mbuo mv oix zoux doqc mienh. Mbuo mv oix mingh, mbuo nyei hnoi-hnoi maengc mbuo benx ziepc zuoqv nyei Giduc mienh, mbuo mv oix zoux mun mienh. Mbuo mv oix zoux mun mienh. Mbuo mv oix zoux cunv bun mienh. Mbuo mv oix mingh pienx mienh nyei ga'naaiv. Mbuo yaac mv oix mingh gorngv doqc mienh. Zeiz nyei saah? Mbuo yaac mv oix mingh nzaeng mienh nyei ga'naaiv. Naaiv se ziepc zuoqv nyei Giduc mienh dongh hnamv mienh, hnamv mienh hnangv hnamv ganh. Hnangv naaic nor mbuo zoux longx caux mienh, maaih hnyungv duqv haaix nyungc lai, maaih hnyungv lai camv mbuo yaac bun taux mienh muoz, bun taux mbuo nyei ganh dauh jiu-baang doic, zoux longx nyei bun ganh dauh, mv zeiz zoux cunv. Hnangv naaic nor, wuov, yaac fu fin-saeng caux jienv gorngv kaeqv oix maaih deix hnyouv aengx tipv deix dien yiem naaiv bung yietc deix nyei oc, gorngv taux wuov ziepc zuoqv nyei Giduc mienh taux hnamv mienh hnangv hnamv ganh, taux mbuo nyei jiu-baang doic caux mbuo laangz zaangc mienh. Zeiz nyei wuov, laai fin-saeng gorngv gengh zuqc haic, mbuo hnamv mbuo nyei gorx-youz, mbuo hnamv ninh mbuo nyei jaa-dingh, mbuo hnamv ninh mbuo nyei, wuov, ninh maengc, mbuo mv zoux la'nyauv bun ninh mbuo kouv, mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei, mv gorngv waac-huv nduov mienh nzaeng jaax oc, maiv douc nduov mv zien nyei waac la'haaix, gorngv waac la'zaqc nyei liuz, maiv zoux bun jiu-baang lunc. Gorngv-baeqc zoux hoic jiu-baang camv haic. Gorngv-baeqc zoux hoic mienh camv haic. Gorngv-baeqc za'gengh zoux bun nduov ziex nyungc la'nyauv nyei sic cuotv laaix mv ziepc zuoqv nyei jauv. Yie haiz maaih mienh nduov mv zingx, maaih mienh gorngv-baeqc naaiv gengh ceux la'nyauv camv nyei. Juangc jienv yiem norm aqc duqv haic, se gorngv mbuo maaih mv zingx nyei mienh, gengh zoux la'nyauv camv. Hnangv naaic gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei nor, mbuo ziouc nduov mv douh ganh. Mbuo hnangv nor nduov bun Giduc Tin-Hungh hiuv mbuo gorngv nyei waac nyungc-nyungc, mbuo maiv gorngv-baeqc haaix dauh. Liuz mbuo gengh nduov zoux longx nyei nor, gengh sung laamc Tin-Hungh, gengh ceix fuqv bun mbuo jiu-baang, gorngv mbuo juangc jienv yiem. Hnangv naaic, da'yietv naaiv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, da'nyeic ziepc zuoqv bun mbuo ganh, ziepc zuoqv bun mbuo nyei gorx-youz mienh muoz. Jangx jienv ziepc zuoqv bun mbuo ganh oc, mv dungx gorngv-baeqc nduov gorngv yie naaic nduov cing-nzengc, nduov yie naaic nduov longx haic, yie naaic nduov benx yietc dauh nduov kuv mienh, mv baac zien-zien naaic mv haiz kuv, zien-zien naaic mv haiz kuv, zien-zien naaic nduov weih zaangc hnangv. Liuz Tin-Hungh buatc nzengc nor, mbuo za'naaic zoux bun mbuo benx yietc dauh nduov mv haih zorc nyei mienh. Mbuo ziouc zuov mbuo ganh naaic, yie gorngv, o, mbuo maaih mau nyei dorngx, mbuo maaih nduov qiemx zuqc zorc nyei dorngx. Mbuo maaih Tin-Hungh buatc mbuo nyei liuz aeqv, mbuo horpc zuqc nduov benx zien nyei, gu'nyuoz naaiv zien, gu'nyuoz hnangv wuov zien nyei nor, dongh nyungc mienh naaic Tin-Hungh haih zorc. Ging-Sou nyei waac haih zorc. Ninh mbuo yietc zieqv duqv mbuo ganh benx haaix dauh liuz bun Tin-Hungh zorc. Naaiv gorngv mbuo zorng beih daaih nor, mbuo mau gu'nyuoz zungv maiv qaqv, maaih ga'nyiec zoux daaih henv gorx. Liuz aeqv, za'naaic hitv dangh nor, za'naaic mv za'gengh henv nor, za'gengh zuqc daaih nor, za'naaic sueih. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv yie mau nyei mienh, yie gengh sienx gorngv mbuox Tin-Hungh gorngv, Ziouv aac, yie mau nyei, haaix norm dorngx deix yie mau nyei dorngx, yie qiemx zuqc zorc, mbuox Tin-Hungh gorngv yie qiemx zuqc zorc naaiv. Liuz dongh nyungc mienh naaic Tin-Hungh haih ceix mbuo faaux. Jangx jienv ziepc zuoqv bun ganh caux jienv oc. Gorqv-kaeqv ni, gorqv-kaeqv oix maaih hnyouv jaa deix ziepc zuoqv. Ziepc zuoqv Giduc mienh, yiem mienh. Zinh ndaangc gorngv ga'san gorngv naaic zien haic, mbuo zuqc ziepc zuoqv. Da'yietv naaiv bun Tin-Hungh. Da'nyeic naaiv daaih bun mbuo ganh, mv baac zuqc ziepc zuoqv mbuo ganh ga'nyiec deix mienh hmuangv doic la'haaix, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei m'sieqv dorn, aengx caux mbuo nyei haaix njaaux doic, mbuo zuqc ziepc zuoqv bun deix mienh nyei jauv la'haaix. Se gorngv mbuo ba'nyiec dauh mv ziepc zuoqv nyei mienh, hnangv ndau wuov ga'san jiez gorn njaaux deix waac wuov, jiez gorn njaaux i buo biei nyungc wuov, yie buatc za'gengh zien haic, dongh mienh bungx hnyouv mv duqv, Tin-Hungh yaac bungx hnyouv mbuo mv duqv. Mbuo hnangv gorngv mbuo yaac dongh ndau wuov mienh sienx mv duqv nyei mienh. Se gorngv mbuo oix benx nyungc mienh nor, daaih mv ziepc zuoqv lorqc. Se gorngv mbuo oix benx mbuo ganh longc duqv nyei mienh nor, mbuo ganh zuqc ziepc zuoqv taux Tin-Hungh, yaac ziepc zuoqv caux mbuo ganh, yaac ziepc zuoqv caux mbuo nyei haaix njaaux doic, hmuangv doic la'haaix. Deix jauv naaiv za'gengh ziepc zuoqv naaiv hnangv gorngv benx yietc nyungc dongh horpc zuqc maaih yiem mbuo Giduc mienh nyei maengc. Se gorngv mv maaih mv norm dorngx nor, yie buatc hnangv gorngv haaix njaaux doic haaix dauh yaac jiex. Se gorngv yie maaih haaix njaaux doic benx mv ziepc zuoqv nyei mienh nor, mv baac yie haiz gamh nziex haic. Laah, se gorngv meih mv ziepc zuoqv nor, yie mv baac nziex mv haih caux meih zoux gong yiem naaiv. Mbuo kouv haic, kouv haic sienx duqv naaic. Ninh gorngv joux waac naaic zien zien. Haaix dauh laai gorngv, laai ih muonz, gorqv-kaeqv ih muonz mbuo buangh doic yiem naaiv oc, dangh za'gengh taux ziangh hoc mingh tiux ndorngh hieh. Naaiv mingh mbopv mbopv mingh fai, mingh bueix jiex lomc mingh fai, heuc yaac mv haiz. Deix naaic weic zuqc mv ziepc zuoqv nyei jauv naaic za'gengh kouv nyei. Mbuo Giduc nyei mienh ziepc zuoqv benx yietc norm nyungc zeiv zuqc hinc njang hinc nqaengc yiem mbuo nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Laengz zingh oc. Liuz aengx jaa deix dien oc, mbuo ziepc zuoqv nyei Giduc mienh, mbuo hnamv mienh hnangv hnamv ganh. Mbuo buatc mienh duqv longx, mbuo yaac caux jienv a'hneiv oc. Mv zeiz mueic jieqv mienh, mv zeiz mueic jieqv, buatc Giduc mienh oc, buatc dauh nyei gaeng-zuangx longx deix mingh zoux doqc ninh nyei gaeng-zuangx, fai buatc ninh mbuo nyei ngongh hiaangx deix mingh zoux doqc ninh ngongh, ninh mbuo dungz hiaangx deix mingh zoux doqc ninh mbuo dungz fai ninh mbuo jai fai haaix nyungc, mv zeiz hnangv naaic nor. Fai buatc ninh mbuo duqv longx zoux gong, zoux Tin-Hungh nyei gong fai haaix nyungc yaac baac, duqv longx nyei jauv mbuo yaac caux jienv a'hneiv, mv zeiz mingh mueic jieqv, mv zeiz mingh aengx mingh dangv, mv zeiz ninh mbuo aengx zoux doqc aengx mingh baeng ninh mbuo ndortv wuov nyungc oc. Mv zeiz gorngv hnangv gorngv buatc, gorngv nyungc zeiv oc, mbuo jiex jauv buatc mienh nyei dungz njoh oc, wuov dungz njapv jienv oc, mbuo zungv oix zuqc mingh tengx wuov nyungc aqv. Mv zeiz gorngv, ov, binc lorqc naaic, mv zeiz nyei dungz binc njapv jienv naaic, waeng waeng nyei, ninh biauv-ziouv mingh ndeic nyei binc aqv. Ninh nyei dungz camv bun ninh daic dauh baav. Mv zeiz hnangv nor, mv baac mbuo buatc liuz mbuo, ov, naaic ninh mbuo nyei dungz niaa njapv jienv niaa, ninh mbuo biauv-ziouv mv yiem niaa, mbuo oix zuqc mingh tengx dangh, mingh baeng dangh oc, mingh tengx dangh hnangv nor haih tengx dangh fai oc. Naaiv benx nyungc zeiv daaih gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei yaac hnamv mienh hnangv hnamv ganh oc. Nor nor, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv oc, mienh muoz, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc. Hnangv ih muonz nyei houx-dauh nor, ziepc zuoqv nyei Giduc mienh. Da'yietv, ziepc zuoqv yiem Tin-Hungh wuov bung, hnamv Tin-Hungh, nitv fatv Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei lingc, muangx Tin-Hungh nyei leiz oc. Liuz aeqv, ziepc zuoqv bun, ziepc zuoqv nyei Giduc mienh bun taux mienh muoz bung mbuo hnamv mienh hnangv hnamv ganh. Naaiv i diuh lingc nzutv zunv daaih hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mbuo oix ei jienv naaiv deix i diuh lingc hnamv Ziouv nzengc hnyouv, nzengc qaqv, nzengc za'eix, nzengc cong-mengh. Mbuo oix nor zoux. Liuz aeqv, aengx nzutv zunv daaih weic mienh hnamv mienh hnangv hnamv ganh. Meih hnangv haaix nor zoux weic meih ganh, hnangv nor zoux weic meih ganh, meih yaac hnangv wuov nor zoux weic mienh. Aamen nyei fai, mienh muoz? Aamen. Mbuo ganh hnangv jangx guei liemh fin-saeng gorngv nor, za'gengh zien haic. Mbuo benx baamh mienh naaic, mbuo se benx baamh mienh nyei. Mbuo mv haih ziepc zuoqv nzengc ziex nyungc. Ziangh hoc mbuo yaac zuqc ziepc zuoqv nyei. Mv baac mbuo zuqc, se gorngv mbuo zanc-zanc caux Tin-Hungh daux gaux tov qaqv, Tin-Hungh bun qaqv nor, mbuo haih benx ziepc zuoqv nyei mienh duqv nyei. Ziepc zuoqv nyei mienh naaic benx yietc dauh domh mienh nyei mienh nyungc, mv zeiz fu'jueiv. Mv zeiz gorngv fu'jueiv nyei waac, gorngv domh mienh nyei mienh. Naaiv se benx hlo faaux yiem wuov lingh wuonh wuov bung. Mbuo yietc jaa hlo faaux, mbuo yietc ganh jaa ziepc zuoqv, haih benx ziepc zuoqv nyei mienh. Laengz zingh la'laah. Hnoi laengz zingh mienh muoz, hnoi laengz zingh oc. Ih muonz mbuo nyei ziangh hoc oc, nzengc ndongc naaiv, mbuo yaac duqv juangc jienv hoqc hiuv taux ziepc zuoqv nyei Giduc mienh. Nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv meih caux yie haih bun Tin-Hungh mborqv lingc njiec an jienv gorngv sincerely, za'gengh zien aqv, longx aqv, longx haic aqv. Orqc, aamen. Orqc, hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv liuz aqv. Dangh setv mueiz a'jang wuov Muangz Zoux fin-saeng duqv fiev daaih gorngv, ov, ninh tov daux gaux weic ninh jaaiv mun orqc, ga'sie yaac mun, mun zaaix bung ga'sie yaac hnyouv ngunc nor. Hnangv naaiv nor yaac dangh tov daux gaux weic. Gorqv-kaeqv buatc ganh dauh nyei fai? Maaih ganh dauh Yie buatc dauh baav nyei ninh tiux faaux guaic mi'aqv. Se jangv yie buatc dangh nor, maaih dauh nor, maaih dauh fin-saeng dongh wuov hnoi caux ninh jiu tong, ninh hnamv daaih ninh mv baac oix daaih zoux zingh ginx yie naaiv wuov dauh wuov. Ninh fiev daaih nyei, ninh heuc tov daux gaux weic deix nor, mv baac ninh zeiz doqc maiv hingh. Mv hiuv duqv gorngv haaix norm hoc-dauh fai, mv baac hiuv duqv gorngv nor, ninh jiem daux gaux waac nor Tin-Hungh hiuv. Nor dangh mbuo daux gaux weic ninh. Jangx maaih dauh muoc naaiv heuc Meix Fin, yiem wuov Sa'baac. Ninh gorngv ninh nyanc hnaangx maiv kuv, tov daux gaux weic ninh wuov jaang mun, tov daux gaux weic Sa'baac nyei mienh muoz heuc Meix Fin. Hnangv naaiv nor dangh setv mueiz yie mbuo tov yiem fuqv fin-saeng dorh yie mbuo oc, dorh yie mbuo daux gaux. Div mbuo dorh daux gaux yaac aengx lengc jeiv nyei orqc, fin-saeng aengx daux gaux ceix en ceix fuqv bun yietc zungv jiu-baang doic, mienh muoz gorx-youz dorh nuc duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih naaiv orqc, haih bun mbuo longc jienv nyei da'yietv bun mbuo haih duqv benx ziepc zuoqv nyei Giduc mienh yaac tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun dauh dauh orqc. Hnangv naaiv nor. Maaih dauh mv daaih liuz lakv naaiv fai, ninh heuc mbuo daux gaux weic deix yie oc. Zeiz jangx fin-saeng gorngv jaaiv mun wuov, laengz zingh. Dauh dauh wuov heuc hnyouv nor, dauh dauh heuc daux gaux. Orqc, Muangz Zoux fin-saeng oc. Muangz Zoux. Anotai. Tov Tin-Hungh tengx. Ninh muangx zoux hnyouv nor, yie jangx yie mborqv jienv nzaangc. Wuov jaaiv mun, ga'sie mun yietc bung, liuz aengx caux jienv hnyouv ngunc nor. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih hnoi duqv Ziouv nyei Singx Lingh yienc jienv yie mbuo gorngv taux ziepc zuoqv nyei hoc-dauh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv tengx yie mbuo oc, bun yie mbuo gengh nduov maaih ziepc zuoqv hnyouv bun Ziouv Tin-Hungh, dongh yie mbuo horpc zuqc nyei. Yie mbuo gorngv taux ziepc zuoqv nyei nyungc zeiv se dongh Yesu, yie mbuo gengh caa camv haic, dongh wuov leih go haic Ziouv Yesu nyei fangx zeiv. Tov Tin-Hungh bun qaqv yie mbuo gauh haih ziepc zuoqv hnyouv gan Tin-Hungh jaa camv jienv faaux, zuangv jienv Ziouv mingh, hlo jienv faaux yiem Ging-Sou nyei waac, aengx hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh jaa camv jienv faaux, weic bun mbuo haih ziepc zuoqv bun meih oc Ziouv aac. Zaangc Diex Ziouv, ih hnoi yie mbuo aengx juangc jienv daux gaux weic mbuo gorx-youz, dongh juangc jienv muangx, maaih ziex dauh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei qaqv fih hnangv nyei, bun ninh mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh, ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh, fu-sux Ziouv. Weic zuqc gorngv yie mbuo maaih ziepc zuoqv hnyouv nor, Tin-Hungh nyei gong zungv aengx gauh hiaangx gauh camv naaiv. Dongh ih zanc norm ziangh hoc, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo tov Tin-Hungh bun yie mbuo Giduc mienh haih ziepc zuoqv hnyouv bun Ziouv Tin-Hungh. Lengc jeiv nyei nqa'haav laai hnoi, dongh wuov maaih ging-borqc camv, maaih seix hnyouv nyei sic camv, maaih ndau wuov baamh gen yuoqc yie mbuo nyei jauv jaax camv, yie mbuo gengh qiemx zuqc ziepc zuoqv yiem Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Singx Lingh bun dauh dauh ziex norm youz kaux Tin-Hungh nyei Singx Lingh, yie mbuo haih ziepc zuoqv hnyouv bun Ziouv oc. Ziouv aac, yie mbuo juangc jienv daux gaux weic naaiv mienh muoz dongh qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh qaqv. Yaac tov Tin-Hungh tengx jienv naaiv muangx. Zaangc Diex Ziouv aac, ninh yaac ndau wuov jaaix mun, qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh, Ziouv ganh buatc ninh nyei baengc, Ziouv benx ndie-sai, Ziouv zoux ceix yie mbuo daaih, Ziouv zungv haih zorc yie mbuo. Naaiv mbuo bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh tengx naaiv muangx duqv Tin-Hungh nyei qaqv zorc ninh oc. Ziouv aac, daux gaux weic liuz fih hnangv nyei, tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv liuz, bun hnoi-hnoi bun ninh maaih qaqv, maaih sin wangc siangx henv jienv faaux, hingh jiex dongh ninh benx nyei baengc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv tengx oc. Tov Singx Lingh orn hnyouv ninh, tov Ziouv bun ninh maaih noic. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo naaiv daux gaux kaux Ziouv oc. Yaac daux gaux weic naaiv Meic Fin yiem Saabac, mv dauh muoc naaiv qiemx zuqc meih Ziouv Tin-Hungh. Ninh hiuv duqv gorngv yie mbuo yiem naaiv daux gaux, Tin-Hungh zungv haih dau yie mbuo daux gaux nyei waac zorc longx ninh. Naaiv tov Ziouv buatc ninh sienx fim, liuz bun Tin-Hungh nyei qaqv njiec yiem ninh nyei sin, bun ninh haih duqv henv, wangc siangx, maaih qaqv, nyanc hnaangx kuv, haih bun ninh nduov hingh jiex ninh benx nyei baengc oc. Yie mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh, tov Singx Lingh hnoi-hnoi tengx yie mbuo, bun yie mbuo maaih qaqv fu-sux Ziouv mingh maiv hingv. Yie mbuo juangc jienv naaiv daux gaux, dorh ziex meih daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Hnangv nor se mbuo laengz zingh oc, laah mbuo laengz zingh mienh camv nyei caux jienv mbuo yiem naaiv. Maaih ziex dauh, maaih dauh baav ga'yiem Faatv Guoqv oc, dauh Nadine Sai Deix mv baac yiem Faatv Guoqv, muangx se laengz zingh ziex dauh caux jienv mbuo yiem daaih hitv oc, laengz zingh camv haic. Hnangv naaic, njang hnoi hmuangx mbuo mv maaih oc laah. Njang hnoi hmuangx mbuo mv maaih, mbuo maaih leiz-baaix, mv norm leiz-baaix mbuo buo dauh, guei liemh fin-saeng se cuotv, mbuo buo dauh cuotv aengx daaih maaih zoux leiz-baaix. Mbuo zoux leiz-baaix mv nzunc naaiv hnamv daaih benx nqa'haav laai mv nzunc naaiv mv bei oc laah aqv. Mv norm leiz-baaix weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv camv norm jiu-baang nor geh koi aqv nor nziex, zien-zien nor yie mbuo mv oix bun mbuo mienh zoux leiz-baaix yiem naaiv online jauv, mbuo za'gengh horpc zuqc zoux leiz-baaix yiem wuov leiz-baaix dorngh horpc jiex. Nor hnamv daaih ziex norm leiz-baaix dorngh nor koi duqv nor, yie mbuo ziouc daaih gorngv norm leiz-baaix naaiv se benx nqa'haav laai wuov norm zoux leiz-baaix yiem naaiv dienx taaih aqv. Liuz nor mbuo aengx mangc jienv mingh taux wuov ndaangc nyei jauv, hiuv duqv gorngv nqa'haav hingv se gorngv COVID aengx henv jienv daaih, henv jienv daaih, hungh jaa aengx hatc mv bun mbuo koi leiz-baaix dorngh nor, nziex mbuo aengx nzuonx daaih zoux leiz-baaix nyei fai oc. Mv baac ih hnoi nor, njang hnoi nor se, taux norm leiz-baaix hnoi nor se, nor yaac fuqv fin-saeng aengx daaih zunh doz oc, porv mengh Ging-Sou daaih bun mbuo, dorh Ging-Sou nyei lai-hnaangx daaih bun mbuo norm leiz-baaix hnoi oc, norm taux norm leiz-baaix naaiv. Maaih dauh heuc gorngv wuov buatc jaav-zei nyei mienh muangx dienx taaih hnangv nor. Liuz ih zanc doqc buatc maaih dauh gorngv yiem Faatv Guoqv, yie yiem Faatv Guoqv yaac muangx nyei oc. Yie buatc ziex dauh yiem Meiv Guoqv yaac ziex dauh daaih ndau wuov heuc Gauv Naaic, Gauv Naaic naaiv yiem mbuo ndau wuov, yiem Meiv Guoqv nyei mienh. Meiv Guoqv nor se saeng mbuo, saeng mbuo, camv dauh nyei jangx jienv. Hnangv nor se mbuo njiec nzengc mbuo naaiv oc, ninh nor nqa'haav laai yie bungx diuh nzung. Tov Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh oc. Hnangv nor se baengh orn nyei. Benx Ziouv nyei bou, zoux fin-saeng goux jiu-baang, buangh nzengc nyungc-nyungc, gan jienv Yesu mingh, buatc meih gengh kouv, mingh zoux Ziouv nyei gouv. Maiv gunv jomc kouv, meih yaac hnamv Ziouv Tin-Hungh. Gan jiex jienv ziangh, faaux zorng jiex ndoh yaac mingh. Maiv gunv duih mbiungc, jauv yaac ndongc haaix kouv, mingh haaix norm dorngx, meih yaac hneiv nyei mingh. Buangh haaix nyungc sic, meih yaac buangh hnyouv nyei tengx. Maaih gunv mienh daaih gorngv meih maaih benx, maaih gunv jiu-baang mienh maaih deix maaih oix, mv baac meih yaac maiv guangc Ziouv nyei gong. Meih longc nzengc qaqv zoux gan jienv Ziouv nyei eix. Tov Tin-Hungh dorh tipv qaqv ceix fuqv bun meih, orn meih nyei hnyouv, dongh buangh zuqc haaix nyungc sic. Tov meih maiv dungx guangc Ziouv Yesu nyei gouv, weic zuqc Yesu mbenc ziangh zingh nyei bun meih. Maaih gunv mienh daaih gorngv meih maaih benx, maaih gunv jiu-baang mienh maaih deix maaih oix, mv baac meih yaac maiv guangc Ziouv nyei gong. Meih longc nzengc qaqv zoux gan jienv Ziouv nyei eix. Tov Tin-Hungh dorh tipv qaqv ceix fuqv bun meih, orn meih nyei hnyouv, dongh buangh zuqc haaix nyungc sic. Tov meih maiv dungx guangc Ziouv Yesu nyei gouv, weic zuqc Yesu mbenc ziangh zingh nyei bun